A very good morning omoncho muri tariki 3 cy'umutenyi oyikome na kabere umwaka w'ikirubina mu nsembrongo 25. Good morning ekero tugusanga amo asetuani yagetembe kulende onsikande kominchi nkuru ku mwana buliro ba Geoffrey Onsarigo mugaka urega igukuru gwonkoro kebacha nege konesana mwaka kumnyoka ujene bitono bona mambia abu atasali mitambo Onsarigo kelitali keteni bamago muchago tegane computer kama kyo salia computer bona ngiusali machine bona mambia paka tu Onsarigo tatone elitali keninda kirali anya tumanye tibintu never tiego kuna never Onu chumo gako monene Matilda amnyoke kuja uyukwaga gachi machine goro uyukaliko ki emixo kuikaranza misika elisirabe ketama ngoro clinic roko onu chimpaka chi machine chiangire tuja kunyurwe meremo sorry imagara rendo mwancho muri linga Jonsi kande komitwa bokire bya abona mambia good morning na majira nayo kwa bokire karibu sana tukusanga asimu robali etwani yagatembe chiro mwana buliro ba Geoffrey Onsarigo Matilda Obaigo, a very good morning. Riteriga, Starki, Nisato, Korogo. No, Wakire, no, what? Never what to kolera Jonsi. Sorry, tochi wajira. Bona igabuna bwakire igaboronga yo komboliga bwaki. Chiza to igitega negesunte. Umwana nayo bwatekene buna mukoyo ndebuna mukombo gambi. Okay, no problem. No mugaka James Okoroke bache tumbiri esiringone gabane serete gwimene reptaktari eri musiete nto musiri kutamocho korubwatande musio ke bacha i ongereri yake muntu mama. Jena go tumi Matilda. Ena go tumi Matilda nga otende nyetumie. Ntumie. So ako mutumia. Ya wateba mwana one. Urujinjiri yako tojanda iga mutumie. Ntumie baba. Ntumie aje ntumie ogotiko. Oje barabone mekono wacho kodi bono mabire kitari maganya sakwa. Ntumie. Okay. Wato te isori tote betio mancho burigere no mategerere. Ngwaso bokwabira. Bona litate kuigika ogosabu kwabira. Omwanchumo tegereri no mwanchumo ligereri na sabiro kwabira straight wanje gakyo ngabire ekiagera binte biga mbiri mechimenge bono chida icha naraga nekirugo na ikarase miske ibago teba nabika magoro igoro straight na relax kikwaraza gura duniani lakini libirira rindi anyara Kiagere gento kelio kiare keliberera matinga ngairibereria konyara no chestima yari ko wake shock ya ngairia konyara libereria ngaka sana sukunyuma tigaga ndago tebia ye matinga binte bimbiri mechimenge mama na bukunyo kazo mtandao Gatembe TV sensemeli ya Facebook Gatembe TV nzeri ya YouTube atulikire ujumbe kwa na nitu mwambia totebe yubate kurwa mwanchi mulili mwensi mwanchi wetu ani mambia bono aliyese namba yesi 0741 583878 0726447367 kura sensemeli ya Gatembe fine yigoto kwanire imambia bono good morning Bwakire yes saliko rakini kalibu betatu mwana one nonye koeresa iga mwagines omongino ne agines nanyore kontingani mbwato mongino korwa agines nkaendo rene abatomenyete nere very smart very accurate very intelligent okanyole record ngano bwato mongino abangina bane okagendo abangina bane nimbebete nkonya gotebigu oyo no mongino oli no mongino bwana ngo ikamwagines very smart akankalibiso mugaka ngaigwa chite haleluya koira dino mugaka ne very smart nkaira nale tukanye komenya nere bwana Onsarigo na Matilda mama igoro mbogete kurugiga mogete kuruga gemeremo kwarazangura duniani kwa mwenda wa hasde ndosete ngende timuke Onsarigo tinanyorete nyumba teyo Onsarigo ne nyumba teyo chiombe chia nagurite nchiyo Onsarigo kumbe kiombe giachite gigasakura kirigintu Onsarigo ne tata umukungu ina stereo chire Matilda gamba no mwako nikibona ukwa basa korete bintu byasipi baka chiombe chinayo gorete ninche nagorete mama ke muntu ne linkweba ninche nagorete kirigintu abakungumbara mbwate tayari ngorete baka none gari ngebete bono gaki bono nguika nyumba ngombe teyo gaki ngombe nale kurwanya samu teyo pitotali okay tumagoja mirango teyo pako murango nali getenga welcome visitors Kana lere bintu ebinkoliko. Ngwakara lili kale Matilda alise nyumba litali nene welcome.
na ki ina a new Christmas. Isikate kiri. And Merry happy new Christmas. year. Bachora mauga bachore mete ya Sukuri mtebi yetu nechika kingo koraka na bire. And happy new year. Omurangu kabisa ndigite live and direct. Omukungu ibona ba atamete. Bona chibesa je kiombe chiga neiringire manya kwira ndigwe bintu byana buna ntage bitakeire. Kiombe kekero chibesa cheo yeti kunkwa manyete. Charles imagine abo gore chibesa rengo manyete matiri tona. Abo gore tisiringi 1020. Bona igana 1080. Nyumba of engombe of gaki ese. 1080 hapo nteko irani. Straight. 1080 chibwana nteko Ako irani. metende kyo kwanera. Evine bintu uranyore boniga abantu bari bagatinga inese giasengenje. Gaki. Ando umuntu akwimukiyeloni, omukichibesa chekiombe. Ochosaka urukwanyora nga ikiombe kigani gabisete andako mwacho etama itinga naringe kyo. Ebintu nibyo byokokobesa Matilda partner uli umino goikamanye. Kera bantu mugora okokobesa. Onkorbo ikwenti okobesa ibintu. Umwanchi yogo. Kora bikarosaga umubwata bange babeke. Batebinga ngukobesa ngali ibintu binga niga niga bono linde manya nari muri yamu. Ntino musacha ninkobesa there is no problem kera mwane. Mwane straight. Abantu ko bwate umuruki no bo musacha no bo musubati. Mbiyo muntu ndo olimo mene. Aje tegerango tebi. Nchibwe kabuno musacha na bonko ndambuguri chibesa there is no any problem. Rakiri toko tebi ngo mukungu story anganero kubuguri chibesa. Never. Arafu ntatengo tebiga. Mete yundi bivyo kwa. No, bani. Na watu wasibole bo usaka. Bona ginesi soka sokera tobwati musacha kenda byankuru tingo tageti. No wati chiri butamanini oko ira neri merango ya ono. Tingo chaka kwa gachabya. Tingo chaka ngoliye amabati atano ngareiga ndaraberera. Straight. Mangana iyo nkorogo mwanchi muligirire onyorenga kero tuara matuko 15 mo yokwanira chi obonereria bwechi sege chegenka ayegena mangana nkoroga gusegeta ntu atabwati bwa matana ntu mambia bono ikenga nchengeringa partner yago gusomo tulimo metenere kendi gyosyo gokora ka mwasuku na libintu byokoreka na buya nwena abana ba ukwa batebinga ki ya mwetegena gikwira Matilda na ibintu byasareka konyoro mugaka chita kagora gusono buli masegete abisete bintu gitanya to family yae epati mbengo etale ngo siri oboroso bone mtu bibya salika bya iru ko bya liyo tebya abantu bagonkoro kunga ki ninkabwate nibogeta asegete Abantu bane gusa abantu babintu bago mumuro minto tayo twakinire nere gocha go mumuro mino tali gocha sebintu byago abantu bawo ngere soyo iganduse tiko senkurwali Ankona ko bolinga ki. Bro mino nero rakonyorera abana. mumuro minto rero ranyorera Nero abana ko iregesaku. nero ngeregesaku mumuro minto mwana minto tokinete nere gocha ndigire No yo mino mokinete ko. Ekero nero kuragere ni ko. tali magaro mwanchu muligirire motegerali ekatukunyo usanga aturaje kwendo muntu mukoma ke magana mange ajituraje kuligirira ntukondera mangana igoro yo mugavana Nyaribo ntukona mangana igoro yo watu bwekigali ya second assembly ya Kisii tukona mangana yabajumbe balia abachorwa ngababete sworn in nigati mangana mbango nyorenga murabinso president ya Kenya tayomi ya Kenya bonga nigara setaro ntukumanya yonsi na mange kulendo sobono 0726447367 0741583878 tukwandire ngotebinga bwakire bya good morning yubata kurwa bono mambia tumia kiminete kiri mukakangu kwa nali 0741 58 38 78 tuwanga nango sipapa abalendo mborogo mburayi no mutureti onyorenga abatureti mbati bachaka wakano kaki mburayi we nabatebe bisato yani eliyo ku comment omoyo umutienya soyo nde by the way by the again thank you again take you abatureti ku wakano ha ngugirige tutorenga possible again take kakale asenge ere yabatureti bakano onyore 1000 Vale abaturete vale asense ya Kenya 106,000 aiga asense ya Kenya baka no chiri busato aguna oro yo mubongoro omuchano no linaki okorogo tata tiga bakwe okorogo emole 100 okay to yase endambe 106,000 abuna abatureti abu vale village elders
chibesa chiri busatu Esikati. ekero waka chibesa chige chigo cha 318 million kiro muti every month budget ganka yakorwa Ampiere yibono entete komanya. mayanyoranga sokoro ayonsi na mayantu baniretia baga akabaito bawo korobura yesiri nyorobya ama yauna inu nkoroge asimo korone ne mugo ne babande muja mwakorobo buneri bicingoko igwa onkorogo naye lakini bali banda batuleti bemere bawo koremia ana mangana mayasana baso wakanu lakini egento gyo kumi president ntugelia mangana mangi ngaki muraibwense ekara kubikega nega iga mwino ga iga sector isemi no cyo butukanu okogoma niboteyo chi million ichonzi kirumutenyi from which kitty Kuruarali bono ntutu taite komanya ekero atebutenga necheti gwa se budget yo mwaka 2026 go se 2027 gochakira mutinyo gatano nari mu mwaka nditari boniga mo gochaka wakanu mwaka ono gochakira juno mutinyo gocha nari budget yo irachi wetu go igome budget yekerewa yarato aba metinyi sitano menga se siasa ntoko bara bare ka change mind go nkorogo chiri bwe chisatoro na bwirende kurubona mpaka mutinyo sitato rusigo batule bona abantu babwato muchano nabagambi bwirende to rusigo batulete abantu babwato muchano nabagambi bona ntori kuchikosibara ngombe chichikolisi kuchiali gere kesi kebe no never bona ntutu bwate chibesa na ntuko gutoro muzara igongurazi bora muri gasi yaito nererio osali gone ta igasi yago tali yaino yane yaitulende ayuno mutulete omutulete nyake baitani na ali bono mateninki omuntu ogokora okogenda paka no mwomonyene isiko gari agwasuki none ng'ombe kwa yesiba kuchiaria okay omugaka gocho muruania kimoko muda mambi yani kesi paka obisi yo mugambi twagenda twakegambe style friend twanyore ngeri lakini onkorogo no etegerete kabisa wetendo ukwana ningetegerete gote ninjengo kore gadi igo gwakora obusalia nandi kwaleterwa mapeme abarende tote bengo bugambi bwa utali me yagusigo sitali asense ya Kenya Kenya ebintu bya nomanyete birandi bya so korera mangana ayo gosemu ago gokorera obugambi lyo buiga nebintu binde bingi tari mangana kenyero kinko gamba ogoteba kenyero kinko gamba onsali ngatobaite kenyero kugamba omutulete kenyero kyokugamba osete kenyero keri kya kwerende gari noroche gari ndagete bwatore omugambi omanyena ali ke message bako omugambi tingo gotenga kya korugo nzaga noroche gaga ndagete omutulete wachize menyali aiga so omugambi chose bati akogamba ga kwerende gaga ngayiga chose bati iga igotuma itikinyero kyao nagiekyo omaite nakana gotosarigo nakana mundu mwana wane bazoro mwanchu muliringa kerto koira na anto sangamange kerto akoleo kubanyesa magazeti ya yonsi ndo nyaligira so ime ene tuwane yagatembege keka na mangana mayasu njira radio alia segatembe form 2.7 kulindayo mwenyene genda kutuikira kutubwati ya somo rubuli etuwani tubekere comment ya lisense ya Facebook as YouTube genda so mtandao gali tukunie comment bono mambia uchakaneli taliago good morning nchengoro kwa umwana bwiliro ba Geoffrey Onsarigo Crossing semo yane Matilda obaiwa elio gindiro Matilda mwana kikoigwe tanyorete Matilda ntebi mwana kikoigwe tanyorete chibarongo okay no problem umuganga chebi shokoroke bache tumbiri esiringone gaba na serete gumenere kutaktari eli busiete to busiri kutabocho ko watade bucho te bacha ni yongi ndiri yake muntu haleluya. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii-Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2026 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC-certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world. Our modern facilities are designed for comfort and excellence. Spacious, well-equipped classrooms, comfortable and secure boarding facilities, modern and clean washrooms, clean and safe water for drinking.
We inspire innovation and curiosity through the state-of-the-art science and computer labs. At Temiza, talents are nurtured through a variety of co-curricular activities including football, basketball, swimming, chess, scouts, and inspiring music programs. With adequate training equipment, our reliable and affordable transport system ensures your child's safety and convenience. Don't miss out. Interviews and admissions for 2026 are ongoing at Temiza School from playgroup to grade 9. Secure your child's place in a school where excellence and opportunity come together. Call us on today 0726 882397 or 0729 658659 for more information or to book an interview. Temiza School. Discover your best. Je, umesumbuliwa na shida mbalimbali za kijamii ikiwemo wizi, magonjwa kama vile kupungukiwa nguvu za kiume, utasa, ugonjwa wa sukari, purusela na magonjwa mengineyo yakiwemo yale ya zinaa? Usiogope. Baba Nyuki, Mama Nyuki pamoja na Mapembe wako hapa ili wazitatue hizo shida zote. Watembelee maeneo ya Nyanchwa mjini Kisii au wapige simu kwa nambari 0704115152 ili upate usaidizi. Sha Ceramics nigobono yago keirie rigori riechitile cha Twyford icho bono igachi konigwa chishiringi chimisano nebere nemerongebere chuka ase a box ya 30 by 30 nigobako ni achimable bunabono chitable taps ikoni bari chirangi aina chonse koni bari solid doors PVC ceiling babugata chitile chechinyasi naboigo echechi floor MBF pyramid gypsum cornice filled fables mabwate chi double corner shelf a towel rack chi scrap holders chi soap dispenser naboigo chi shower mbabugate chi birengo ne chi type au ebintu bya plumbing Beyonce P bunabono PPR female PPRT PPR stop valve sockets PRS chi generator mbabugate chi type Jones P chi submissive pumps chi drill babwate chi type Chonsi chi bench vise chi meter saw Anson scales naboigo mbabwate chi water tap Chonsi P simiti chi chuma chi water tank chi water pipe amabati ye chi type Chonsi emesumari noego toka eyubugachi ne yamabati nigobago toka Cansons Plaza aseparena na ya Kisumu Highway inchuo Sha Ceramics bwegorera serigurianse. School director, teachers, parents, and my fellow learners, good afternoon. Ayo mwibuli nkuna kulijure sukuru asolera umwana omwaka ogocha Prince Shyness Academy neye muyochi skuru echo chikweranira mabuli aya aho onsi nigo babwate daycare asibe kubabwate early education yani nursery kurwa grade 1 weka grade 3 eskuru jiga ngokine bale ebyagwa na wigo baigeria abana chigosoli au nkuru bale obusombi kuchasa abana bonsi na wigo nigo babwate aborokia abo bale n'obumanyi bw'iguru nabanchire ne wizara y'ekisemi ime yensi ya Kenya intake y'umwaka 2026 nigo agendrete na amabaga atigarite n'amake kirage nigo bagotoka chinsa mu kiri cya Nyangongo chi kilomita chimibere cyoka kurwa stage miwa asamange bakirisi migwetera stina mbatyabo 0711209846 ose 0751190580 Prince Shyness Academy ayanura nyurali chibu liyechisemgo cyase umwanu
esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake ya January eyu ebwata chikosi ao bunabono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ase ensema ya Building and Civil Engineering nkwegeli bale Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering na wigo Water Engineering ase ensema ya Computing and Informatics nkwegeli bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering nkwegeli bale Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology nkwegeli bale Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design ase Hospitality and Tourism nkwegeli bale Food Production yani cookery na wigo Food and Beverage Production. Asa Maria Tengoro James Barare Nyakundi, a principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College, eye gotoka Limongoni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino bali ba college school cha class 8 was a form 4 bataje universities. Acha te yababere isko ekiagera boniga se Kitutu Masaba ndobwate chikose zicheme kono cy'ububundi cyonsi. Abana nkwakana bali kibese ne serikali wetera the government scholarship mkwego bali chiloni cyogo soma wetera help higher education loans board ne kibese cyo mwana nkwego wale kirichi tutokoroka out of pocket ekyo mwana gotumia ko menye school golendagera na gwakane se nyomba komenya egento kende abana nkwego bali chi constituency bursaries and even county government bursaries ekyo applications chirororo naba bunge unabono mu bungo Kitutu Masaba constituency bwana honorable Clive Gisairo we are committed sana aso go support abana bagocha Kitutu Masaba egende getangania tabiri mwana ndo kwense gocha Kitutu Masaba go ikawe bursary in full intabana baito January intake negendereta abana bali bako school January mwakaribishwe ndogenderete na intake na application tinchigenderete asamange yabo okubatalira ase school yiga kosi obakirisi migwetara sikiramba cyabo 0743480999 kosi 0782490068. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Esa Marieta ankoro kwa Dennis Tamarongo Bobe, ninje principal ya Karoka Technical. College gotoka Nyalibali Masaba esomwesimiwa Hak Daniel Mandu wa Kongosa tigangire libageri so wakera baibori baitombi yamone soko nyara gotoa bana na gotwara okwegena amangana activate we are very friendly ese amangana fees payment egekogera serikali nkubakonyera abana gwetera chinjera hawa entangani ne ria constituent development fund that is CDF esoko gendeza constituency yao twakurikira rirube banya kubwato bolemeru banyara gwaka na part of your fees elia kabere elipungo era abana baito chironi ekogerene government institution nkoye gubale first priority baye ujironi bagosomera elia gatatu kare kupsia tumira marieta uchi ese serikali nko ba scholarships and capitation abana bagonyara gosomera igo listen teyo abana baito bamwena takobera ngamune fees ya boli tubwate various courses ndobwate agriculture ndobwate electrical and electronics ndobwate automotive that's mechanical engineering yebwate sections ndobwate building or diploma artisan ndobwate ne chinyinge chirijiko ba Harvard in any institution igo bono nare wa appeal abaiboli bareta abana banyare ko babago trainingwa egeko garanto bwato bumanyi kosomia abana baito ko bariga ni monyare kutoretera abana ina wa January intake because negenderete umwana
igotakorete kidocument cha mapema obukiribaga in advance ta kwanyaliri jinga kichwa mwali kwanyoranga lere serikali yako na neji portal. So it's good moja for admissions ya January mapema. Peak Dental Clinic nenya gitalie kurubo gwene bwabo asomo chando bwa maino nigo bakurubo kale bwabo buna okorusia maina lya bwato muchando koya sivya komenterwa amaino asebalia agogete nkohwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina lya bochogete enya gitalie nige kurubo kale bwensi asedi goldense kegima mbambwate nsema sabana bakobutera nabo igokogosereria obokoreri bwabo no bwabwango nando bwikiranwa wigo ngokora bale scanning chimashini chabo ni chibirongo bigoro nigo bagotoka imejo mucho kisi asama gacho a Uhuru Building aselirongo lire igoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust boigo nabo kuonyora gwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke boigo nabo kuonyora gwetera ase nchera yesimi wetera ase namba enotisa nebere kianda ibere inye eyemo kianda isano isato inye ose gwetera ase nambende enoti isano nebere isano nemo inye isano nesatu kianda inye eyemo isano nesatu. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening, and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Hazina City Event Services ne company ya Chirinkuma asogo kwa obokoreri ase chinse mobuna corporate event chiroadshow chinyange amatanga chianniversary na yenda mangam na wono photography videography live stream na coverage na yende amange kurubale obokoreri ase tent ebirogo decoration lighting chikapet na sound batarere ase ekoroba ya Ouru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba kresimia number 0721217817 Hazina Siri Events. This is a surety. Enyagitari ya HK International Medical Center nige gotoka imyomo chobosongo nigo yachira sengencho yao nabo igo nige bwate abanyagitari bo bwato bomanyi bwoigoro kegima abo baokora meremo yabo keboikeranu incheno manyagitari irini kemma obanyi korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo mochito bosongo boigo enyagitari ya nige bwate chi machines chingiya echichigo tumeka koringoria maroire ao asomobero na mariogo onsi alioraganye ase obobwenya bwao nabonta getogotanga ase enyagitari ya ito nigo togokara scanning yo mobero mogima yani tokonyeroka so mono bweke songo nga full body check up igonta getogotanga nigo tokorigereri korwa so motwe paka amaguru inse twarigerere the internal organs chia uchons pina kichigo function tokonyora chiri chia cell function abnormal twako amariogo amaroire bakorwaria ngamona diabetes gose oboroire bwe sukari high blood pressure oboroire bwe chinyigo gose kidney asthma arthritis brucellosis infertility in men and women hormonal imbalance family planning uterine fibroids oboroire bwe stroke prostate enlargement stomach ulcers chi allergies cancer nonya no mochando bwa maino amaina ali yako na gusumbu anto bwata mariogo ya maino nto bwata maro mariogo ya marwaire yemeki emeki eri tichete emeki ngo tichere ya chikore nto bokongwa senkoro igonga maro mariogo ali yago tichore emeki gusako igore emeki yagera manyinga atarabu yanto nyabwate nto bwata mariogo ali yago akorusia machando yechi joint chiri chikobuga borwaire bori tokorokanga osteoporosis na boro buno borwaire bo chandeta abantu baito na boro bwa mariogo na aroro
nkorigere ritore nonye na mangana respiratory system abantu barokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amarwaire andamange na inda marioga ya nigo tokonyarusia ase chinse cheisiko buna bono USA mariogo nari tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere in USA na inde nkorustora marioga nda ase chinse chiri tokoroka nga Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusi China asamange bakeresimi ase namba 0717176383 HK International Medical Center. Your health is your wealth. Are you looking for a school where your child can grow, shine, and achieve their dreams? Welcome to Lucky Star Educational Center, where excellence begins. We offer top quality education for learners from playgroup to grade 6, fully CBC compliant and designed to nurture every child's potential. At Lucky Star, your child enjoys modern computer studies with a fully equipped computer lab, chess, karate, and swimming to enhance mental skills, discipline, and swimming ability, safe and reliable school transport for all learners, affordable school fees, spacious and modern classrooms, highly trained, competent, and dedicated teachers, a conducive learning environment, adequate teaching and learning materials for every class. Interviews and January admissions are ongoing. Enroll your child in a school that cares about their growth, confidence, and future. Find us in Kisii Town, Jogo area along the Kisii-Nyamira Highway opposite the Kenya Power Substation. For more information, call 071-524-5923 or 071-959-4048. Lucky Star Educational Center, a center of excellence. Right, karibu nande umonchu muligirili anse ensemo yende gatukunye usanga anse kemyeke kia magazeti murumili netuwani ya Getembe vono mambia na bionsi yoko mnyora wetera Getembe television na Getembe FM nsemeli ya 102.7 murumili emambia vono karabire biansu. Shukrani sana sinchokere kuligirili na kusaga na itu toko leta magazeti, gazeti ya Taifa Leo, gazeti ili ya The Standard na boige gazeti ili ya The Daily Nation. Echichonsi chiwatebekano yalikirwe
nabali kibyata emwambia bono asura manye nga inkikilikira sa magazeti njegoro kwa mwanabuliro ba Geoffrey Nsarigo. Matilda. Ngoro kwa Matilda Obaigwa, karibu sana se kengese gechi gazeti. Kulele romna bono gazeti ya The Standard ekero ukolikirelia ndikotebanga dreaded chiefs back bono abagambi bali kosoburai buli bwabagambi obukuru bono niko andake boraira ne kubwatakana negikaro gyakolekanete asamaga cho State House litukuri goro gyakora wanere omrai wense na boigo ase gazeti ya The Daily Nation neregotebana egotebanga gangland hotspots ukwana chinsemo chiri chibwata mangana yokolemerwa ko borendi boisaine ase ense ya Kenya ukwana chinsemo chiri chibwate omochando yoiga ense ya Kenya ogasaka ninche ne nyari maika baki asobwe matiri takugure ne nyari. Okay, no problem. Mcheni kwa tega seti ya taifa lero kwa razangu ra dunia ni dondosa hapa na pale no mwenye kieningo kwa de papa pupa mapema. Hallelujah. Gazeti ya onge yote. Kurusuko kaikani yote maskini walimu. Aba walimu bono banyale kire. Skuru ngo chichire ko igorwa. Lakini enoche kosonsarigo nachi ko turaso mugano. Kwale ko kichibe saba tuleto ko chukwakan. Bono rudi nchiko na chukura saba ali munkenke style fulani. Asete yo gazeti eli kirego na stay yo serikali ya tevirego. Gazeti ya The Standard wote na dreaded chiefs back. President Ruto has resurrected the long feared imperial chief. Omurai wense ni kanyale tukubwata ko Chicago chiase abagambi banyale gutwara command gose banyale gutwara ogochika nabo igobuno bugambi buli bwa matuko aitire gosa matuko yemyaka yakale nekirate birenga arming administrators, handing them fresh battalions of officers and restoring a command structure that Kenyans thought they abolished years ago. What State House hails as empowerment is being read on the ground as the return of village enforcers whose past brutality is etched in national memory. Yani nga abarai ko sabagambi kurwa mutukaka amakoro niko ba manyekanete gutwara chinguru kegima nekero murai wense abolire buna chinguru chiri babwate chinyale kwiraniwa ase amatuka yaiga umugano oyo ni gore ase page ya kanena boige ya gatano ase gazeti ya The Standard yeli tukolia lera watabana imperial chiefs Ruto order assist return of feared administrators aba rai ko sabagambi abaga likuba boire asamutko amange sana ko sasimya keri akare nekero murai wensa atebire na chinguru chiri babwate banyale guchitwara nabo barabe bagotumeka ko manya abantu igoro yamangana gose yo guchika we serikali nabo igo ebintu binde ebingi nabo baranyale ko ligereria ebina ebike nabo igo gutwara chinguru chiri babwate kurwa myakeri na bo igase page ya gatano kubatakana no roboti rwa jukwaa la usalama ndigo ya orokire buna okunererwa kwa basubati na boigo abana nigo kwanyale ko bago komentekana asensi ya Kenya ekero county ya Nyamira na boigo county eri ya Kisii cyarorokanire ko ba egati county kiri kiraso mustari obuso asie okomentekana kwe bikoro ebiga byukunererwa kusamagana agenda based violence iyo yamentekanire na boigo egati yabo gosarwa kwa bana abanyaroka county ya Kisii ya Nyamira na Narok Viga Kajiado na boigo Bomet Kilifi na Taita Taveta na Chucha abiri chikoba chintagani kegima ase amunaiga. Tira na gazeti ya The Daily Nation bono mambia mwenye muri gazeti ganige kworokia ebint magana au ase ebwato magana ukwana Gangland Hotspots ekwaniranga ki ensi ya Kenya yabire ensi yo onchukanine nubu kibago nabigo egotiotilwa na mangana yebyombe au byabegu egati yebyombe bibigo kwanirwa nsembe gazeti norochichi nsemo au emechi au eyubwate byombe au kwana no robotirwa mu mungano urwa rwetu no mo waziri wa mangali yobolende to kwanira Onesimus Kipchumba murkomena uyubo igolire iranga ndiko arachikwene kinga ndobwensi oikereirwe abe ni me serikali usizwe serikali ulio gukora obokebago subwate na mangana byombe byobegu na kubikubyara na kumikuruge tambokero kudide nanyabo nigotebekaranga gwetania ebyombe ebyombe 130 nigo bibugate obomenyo imensi ya Kenya aliensemo ye omuchubu ngoma ebyombe na Jesh Jinga 42 brothers M23 Kapengure 6 usiku sako ibine byombe bire sensobuli ya bungoma abire bobegu ensomeli ya Tanzania ebyombe bibyo natorambiroro muranga ekyombe kya mungiki Machakos ekyombe kya mungiki na Gaza Nakuru ekyombe kurunga confirm wa Teitei
ikiombe kire Assembly ya Kakabega ni binata jeshi jinga 42 brothers M23 Kapengura 6 alikirivi ikiombe kire kurunga timu mashamba Mawoz na Mungiki. Assembly ya Mombasa ntubate MRC Banga Boys timu mashamba na Mawoz Kwale ntubate Panga Boys ibiombe Assembly ya Nairobi mbwate biombe gwetani 143 bikuru bibwate kende gati ya Mungiki nibiombe binde binge asibono ensi ya Kenya kolengano roboti na nigo ya beire ya bwango mono gutwale biombe binge bibwaterente na mangani yogobigu ine inki omwaziri bwechi bwobolendi agukwanira yoromugano ulikire chipechi chaime chipechi ni chiaga 3 ni kabere gazeti ya The Daily Nation tuse itonka iga mbale gukwana ria ito chiga mangana yobwate aina mangana ago ntuntubwate binte byogokwana usarigo Eri democratic movement igeli nekyo mekibo bego straight bona ina mangana yonkoroga tabwati bwa matena intubona mambya mwachubolego kuligiria yonsi na bokorora kulende ntarage ndase Matilda ajibe chiaga 5 bona mambya ndiko chibwato mugano job shocker for 20,000 junior schools teachers bono egotebekananga umugano igabo igonura gazeti ya Taifa Leo mugano ukwanira ya kigma maskini walimu egotebekananga ekyobekirio kulikaba limu ya Teacher Service Commission ngobono kiamentire ekonda yabalimu chiribu emerongo ebere aubekyo ebe secondary ya msingi ose secondary msingi junior secondary aubakagire guchikoegwa emirimo permanent asibono egotebekaranga nigo barachikoli Christmas babwatu bwabatabwa tikende bale maskini na kiakorega sete kubro kwa maskini walimu aubakire nkoli kubale kolinda serikali ya mentire ekonda yabo na gosukia amatuko go ikumwa kogocha amangana yonsi nyoro chibecheka tane gazeti ya The Daily Nation na bogo epechi ne yakabere igazeti ya Taifa Leo bona mambia ekerokoranga nkikuburu nimechando ya balimu bali ba junior secondary batanya kwa bakuli kwa permanent and pensionable kolingana ne echira che serikali usekembekeli yokulika abalimu Matilda ase oroboti orwa kiombe gusaba limu ba JSS ndiko bona kiombe kili kia guse serikali ya nyalire kubotoka nande sakiula ekorokie ndiko barachi gukora omeremo aso mwaka oyo mona inde inse yekonda gusema nganalia ukwanira buna internship igonga mbarali kwa permanently ne serikali abuna balimu ba junior schools oinombugarore oireli bagase page ya 3 ase gazeti ya The Standard yeri tukoria lero nabigase page ya kabere ngo kwanirire amangana yo yechisemi kiragote unaborokiwa bagoso grade gekome nigo yarorekanira ase chichiro ekiombekerigia The Kenya Institute of Curriculum Development KICD kerige kubwatoka buna curriculum gosemerobelio ya masomo ebitabu bibwenete gutumika nabo igona ki bibwenete gutumika ebirengo bya masomo bibwenete goso ase chi level chonsi gose ase ebirengo byonsi byechi school nigo boneke ombeke kya KICD kyanyare kubwatoka roboti buna obuoba bwasoire ase ewizare yega yechisemi kyagera nigo yarorekanire igatie bitabu mbiri bya biri bikobwatoka ase chiro bitabu enereti gusa abantu bachakire kongainwa buna ebitabu mbiri bya grade 10 bya bwatokiro abantu bachakire kugora ebitabu nabo igomba sakara nonye ebinto byonsi byamangala yeskuru ayo atabwatokiri go saita iteretia samogoko yekiombekega kyake KICD sounds alarm on fake senior school materials flooding market bondi chiro ya berembe aba bibuli niko bakare ko ngaino ngege tabu ekigana kya serikali ya chikirige guchigotumeka ase grade ga 10 lakini ebitabu ebyo bitari ebyekene na boigo abalimu nigo banyari koro kigwa gose niga serikali yanyarite kubwatoka a list omubaro bwechinya gitari chira chigotumeka na abalimu inse yo murobelio osha ekero banganye tuwe officially korwa aso murobelio o mainnet ase tarike ya momotinyo iga oikomina kabere ekero bono chinya gitari chiri busano na isato na 32 na ibere 8032 health facilities miensi ya Kenya na chichira chigo udumia abalimu inse yo murobelio osha na boigo bali bonsi bale inse yo boteneneri bwa borokia gosebuna chi family chiabo na boigo aba matebabo bali bagutumika chikadi chiabo epejine ya kabiri gazeti ya The Standard Kirakura ili ya The Daily Nation bono mambia boigo chibe chega 3 nikichukwanira Murkomen targets underground codes aiding sex offenders ukwanira umugose umwaziri bwa mangana yobolende imensi ya Kenya nere Kipchumba Murkomen wono nigo alireiranga nigo andake arachikuligiria amangana alia yokorwa obwene guchise bali bako korubobe anamanangana nemono mangana ali yokunelegwa kebwancheni kwa basubati na abana banyaruka ekotebekana county buna Assembly ya North Eastern
region nigo ebikoro bia SGBV gose sexually gender based violence bigokorekana ase birundo bigoro agwanselichi koliege nkali gutumeka anamono likurunga masala yani nchirendenga okukwana kenyumba na kuigwana na watiga bali bako kodubo beba chandegete na boigo bwate amauti atagwene asomoyo ekolengani gazeti gaiga matilda egazeti omwaziri bolendi agoteba ebikorwa binga bigokolekana asaba nabanyeruka gusaba sabati ni bigokolekana byokonelwa kurasa abantu bange kima andake bali barasoboga mbi bali barase serikali na bali barabayiri unabono abalimu abanyanyimbo abantu bali bange kigima abamate na bubao kole bintebiga kulindi gwitira seri chike ligalira sensemeli yebisakubire ensemeli ya North Eastern biri kurunga masala yani gokwanera na kenyomba bakwana mangana bitako enda sebigambero na yugo ebikori bigenda comment kana akuwetekana kilinga bitambo kiro mbiri ko imekigwa na ikili tukwanera kenyoro bage kwana inga umwana bw'umuntu osaligwa liga kaliata lero mwana vai masala yani inga na bondo kenyomba iga baumira na sege nyorali abakaka babo nkoro bakwandana batugutera ali muntu ayiguchibese lakini umwana uliogoseru erutigara neli utomoyo ene gazi yakiri asitore ono moziri bwobolendi atebirenga engane nigera chikolигera ligwa kene kigo chikwanirwa gukwanirwa nyumba kulende ebina byonse bigende amangana yebigambero ligero boene bwabali bagokolerwa boikirane karatura wizara yobolendi egoteba interior ministry to go after borders in foreign smuggling, arson and other crimes. Bona nande wizare yesi yobolende nigo yibwatokire ngana nigera chikulira yabakongu na kubeka okoboko tindi uchesi ekyombekeligia boda boda guse sector ya boda boda namono asabagendi barundi bechipige pigo chindundia baliba kuwatanesa magana aliyobo salia oboiti na boigo obobego aiga kolendo nyolenga egentune keiga nigengane yate metukolekana omwaka oli 2022 inga kiyobora ibwa yo Moske Uhuru Kenyatta uyondake oganeti konchiliya machiko ye sector ya boda boda eyu ya chagetugwe no yolenge omurai ugatatu omuske imiro mwa Kibaki asebona egotobagana sector ya boda boda nigati sector chirichigo chekiraniri cyane gitunga andake obusali bogokolekana mono asamangana yobobegu imensi ya Kenya na mangana chibe chicha gatatu egazeti ya The Daily Nation bakune chitingatingi bakune chitingatingi mama ke muntoima asinaro tara igusokoro undite yotebire ngo kuna uchitingatingi kolende ama chikago chikobekwa nko igulenga asebura buri abero sina sege siasa kwara chibigu na chikobuguli abantu kabisa unabona mugano olengega iga asegazeti okworokia umujumbe okasbul were ongondo were nigo anyareko bakora swali sasi sobuga tiri mu Nairobi no muntu olenga seboda boda ulinete nchirendenga boda boda chiko tumeka mono asamanga no gukira ni obusalia bona kobogo irinje ninko maetenga nili jambazi okale ninko maetenga ngo chiko ito ninko maetenga chikolepo ngo ninko maetenga sekendo ngo chokole ama chiko nabekwe ara chiko regulate ko sikoligereria chinchira chipigipigi chiko tumeka na asepeji ya gatano da kabere ukwanere ekyombegio kolika bali mugia Teachers Service Commission ekyombegio TSC bono yarorekanire oyoro munyakerogo gose abali babwateri bagabuna boneri obunyakerogo asekyombegio gya TSC nabo igo bali bare commissioners me ekyombegio bali kiremeremo yo batari gosomia ase chiskuru nigo kubwatakana nomo oyole omojumbe bwechinsemo cha Kimilili Moske Didmas Barasa bono anyari kosokia omuswada gose anyari kogani omujadala wokoligerere buna nakibara anyari ko ke ya chibesa chiri chigwakana uchase aba commissioner nabo igo abanyakerogo bali babwate amabaga ao asekyombekega gya TSC nekiratebire ndiko babwenete gukora emirimo yo kurigereria amangana ya TSC buna part time yani banyare ko babarimu asensemo yende batoka nga chibesa chiri bagwakana konyora baro musharo bo buno abarimu nabo igo banyare ko ke ya chibesa chiri bakobwatokerwa buna emirimo egiga bagokora yani inchirinde onkorogoneri naki omonte keraro umunyakerogo ase TSC kerari gusino mu commissioner yani inere gasi yakora tote buno rega igagetembe tote bwateri bagagete buna ahenote nete department gete ayo nkorogo turiko soambeo turiko koraki yani gasi yawo no koraki no gotenere department yori wate abantu gena mukorega bona sabarimu batebireri go save share yige konya kogenda isiko tigabarimu bari ya obisi bae gwa mabagande yani omenturi bagote bugu aitenenera abantu kete ko mu commissioner asikimbi ya TSC na mento umushara ko mentuni goro moke ko bwoli omonto oliyo ko egwa mirimo nga erigasi ya no gotenenera yega oka oino mugano rase page ya gatano na kabere ase gazeti ya The Standard na puigo
ya gatano na rimo ekaunti ya Nyamira mugavana Amos Nyaribo rituko riae ndero impeachment script will Senate bury or salvage Nyaribo's career. Bono umugavana Nyaribo nigaragendeka hose ebungerie Senate nigo irachiko motoria rituko ria rero igatie bintu birachiko kwanerwa nigo bono mugavana Nyaribo abwato gosemeria ngandake Senate ni nyare konyora obwene nabo igo kumwegera kubwatukana keri unanigo abasaba MCA 35 abo babonete gwaka chikura guseba bwonete gutuka assembly ya Nyamira county assembly ya Nyamira nigo 19 buka bare ngororo ritukurio gwaka chikura cyo kumu impeach abo babonete gutuka ngo mubaro bwonete gutuka aroro 21 gose 22 lakini gatoka ritukeriga nigo barenge 19 na bande banenga nigo batumite ujumbe yabo ngabanyare gwakirwa chikura kurindekera batatu barikira marube baukana barabu mbaena nitibaga rio gwaka ekura igo ninganira chikurigero rwasobo imemono ritukoria rero igo mugasorero onyare kuyarika nikigima ningana turakoretera sinjira engekiranu mugavana Nyaribo arache kuirwa ne ebunge ya Senate ngiuwe chandira kira rituko ni gukurira isitonze tutageti kuragira Nyaribo tatu bwana oneremereri kwanza tawasibatigiri kwani iko nini lirolia onkorogo na sinse moyende omukonyo umugavana we county ya Homa Bay omosike Mawanga nigo bona kubori umugavana we county eyo omosike Gladys Wanga amoigorera ofisi niganyara kumusikira ofisi yae ritukuria Jumatatu makigayo korakana buna umukonyo yo iga Mawanga nigabereka kugenda maminja no guchika we party eri ya ODM na boigo gento kyambogenchiri na sinse moyende umugavana Wanga nigamuruseti ko buna mu waziri bwa mangana yoboremi ase county yo bone ginto kyagendere koreta obube egati yabara yabayiga babiri mugavana abego mukonyoye kero kuligereria mugano olikire anse gazeti yepechi ya gatano The Daily Nation nigoro ya mangana yabalimu mugano ekyomekilikyo mangana ya igosegyo kulika balimu ase inse ya monyakirogo ntenera Ivry Mitei mangana yu Matilda onyakwanire ase bechi igosega gazeti ya The Standard kogenda bwango kegima epechi ya gatano na kabere yukwana agency obufu face brutal truth of politics kwa ground ayagotebekana ngandake egalikili ke Gen Z mbeso kisana kubuli chikura ichijaba election kulende ekorekana ngabange mbabu chetu konyora oborubu yobo na igukora kinga kigenda siasa sebinyoro agose kurunga politics kwa ground abantu babu atali Gen Z nobono ntubwatega umusubati omoko kurunga Jesmin Aoko uyo obanamba kianda sikiro kiligia obujumbe kasubol agency yale kubolia ndewate umungwano kuringa Pasco Wayu candidate agency aliyesekerogia Jewani Zena Alua candidate yesekerokia Jewani au bonsi mbanyote birugebyo ali magarini kiroki bojumbe ntubwate umungwano mokesano kuringa Amos Katana ulikubuli kirogi kikole bonsi mbanyole tibobui amangana yo bone korokinga nigo ogosemeli agency kwaralite noe kiringa mbeso kikuligibirugo nyora mangana yo chibe chiatana kabere chibwato mugano ase oyo kabeire omu chief executive officer azeke bekeligia PSRA gukwanira ekyombegia private security regulatory authority nere mu director kabino director Fasu Mahamud bono nigo agendera gutukwa nekyomekeligia go lingo lino botuki ya ethics and anti corruption commission kubatikana kilinga egotebekana degree ya bachelor degree ni agotebekana anyolete kurwase university elia Ijadun nigo ere yobokora igentukia muiretera konyolimire mu asobono agondere gutukwa iguru ya fake degree certificate ngana yu agokolekana nyora chibe chata na kabire gazeti ya The Daily Nation na bantu baitu tigabatie ku erosalia makartasi guchukuliye mirimo mbo bisana kemaene bantu batie onye ngwa chite garasi ekonyolesa kara aitabira ntobugati saka tigana na okay mbayo bajete ejisukuru ejimogote bajisukuru ejibwate bakamasakara kiri batama itiko kolega asibuneka dei lakini nende nyolega sitali okwenda kora focher yani ngokwenda kweroseli into getenga na kiyo ko emirimo Osaliko kidaro sidisa karagana alikire goroga mwaka chemisi onkorogo kibacha PhD obwatore ichiko ndiri wanjira nani gekero ko ligia obwata masakarale fake atakira neti ni okobwatu lichikeri ntatendiri na nande bakwira ni umushahara uri kwabere gokori ekero obwate position nande kwangaindireti ya masakarao bakwira ni umushahara uri ntatendiri chikeri namba ile ngalire ndisali mapema
ngaye kwerde gatibeyi Timothy Siwaita na nekiro tokori ase page ya kiana ngukwanirire buna andake nigo yarorekanire umuntu gutware title deed yoborimo tariero ekoro kibuna oborimo buno bwago onye gwatumigete chinjira chimbe gosemirango yamagega konyore title deed yo bado oborimo tibori bwago title deed not proof of ownership if process is unlawful yani onye nchira mutumigete konyore title deed terikogenda nerichiko ekigambiro nigo bono kyanyarire gutugutera renga title deed yute kobe yawo kyagira tugwatetie richiko asi okoyenyora nabo igo kurwa se wizara yobochenu bado nigo egukwanera na egati yabasacha bange tibari kogenda gupimwa gusekorengwa aneno muno akubwatikana no binyinyi byenyamureo yobono yagerire nga andake mubaro egotebekana ngo mubaro bwabari bakonyoro oborwiro buiga omonge nigo rasa basubati batabanga yentoko kogaranga na basubati bako baregoro nelinga abasubati abange nabo bagopimwa abasacha mbali gwesokia gopimwa na de ikyo bako bolinga tigako ganyanga umurugi ogapimwe omanya ko manyanga mbuyore ayo monyene genda mwapimwa no murugi ogo kwanyara ine gazeti ya The Standard page ya gatano na gatatu mongi no pimiru ondetera majibu mbuyande temine tekera omongi nale buya na embuyore straight gose wana chimira robi kurugunga discontent na ebintu binde binge ebyo tanyare ko understand ko nyore party no muntu oyo mona rwali to yonde tarwali tia senka igo abantu bonsi babwente kwesokia abanyare gupimwa kolengana ne gazeti iki kengese kote na World AIDS Day gose wiki yige kera oborwiro bubo kurigererwa na asense boyende county ya Siaya nigo bono yanyare kubwatoka a warning gose babururo gukura ugotindi gochase abasai abake abo barorokanire nigo obale igoro mono sana asi okwambukirane akwe binyinyi ebyo na bo igo county ya Nairobi nigo batebirenga amangana yoko na chikonda gose contract gochase abantu bande bonsi anyare gokolekana goitira sinchira yemitandao inchira yekerero digitization of public procurement ino mugano ore asepeji yake ane gazeti ya The Standard Kumyoka bwango asepechi ya ikomye gazeti ya The Daily Nation nigiye gukwanira unyoro mugano moncho mulire uyoirete liberali nene nebirengali byabanga namona sabagusi igorogo itokwaye Fred Tom Osinde uyokabere omukolemeremo aseki umensemeli yekiganchege serikali usikiage serikali nsemeli ya treasury Egotobekananga amaigaje kireke gotegerwa mugano noli kiregaiga nigobona yane kyunga ni Tom Fred Osinde aitiritwa senka yaye alia ngata na bigo mubere oye okanyaka bukurusugoro go ikasisa mu chekisi awaswire tuikasoro chirulirwa river kucha awaso tugutetwe kolende ekolengana nekine yategera tuwe nabokora mugano noli kiregaiga igoro yakelinga abakegirwa babere amokolimeremo oye omokigirwa angejura somugoye nabigo Mr Zombo abubono monchumuligere ekero koligerelinga omokegirwa iga kwagire kumuita Tom Fred Osinde nakyo mugano okwera chibechi chia ikomi igazeti ne ya The Daily Nation inyolere omugano yo asenchira jo oboime lakini kukuligerelia nande kumyoka gazeti ili ya Taifa Leo ngati okorokia omugano ole chibechi chia gatano na gatatu igazeti ne ya Taifa Leo page 8 ego kwanera igoro ya obuwabo banene na magomba manene ansenseri ya Cameroon ansebono omurai bwo kwamerelia serikali yenseyo gukwanera omuamerelia serikali yenseyo and said again nigobono asiriro bagumabwaye amatuko make asenselia murayo iga ekana bwe myaka 54 nabo igo ole nigo asireti emere obugima bwaye yenkolenga no wakili ya ene familia ye asabona yene kiringa nyagosira gose oyobereka kwamerera serikali nsu ya Cameroon nigo bono asiro obugima nabo tiga abatiyoteri baye bali bakomubwati abali no bwabo banene igoro yoburayi bwensu ya Cameroon epechi ya gatana gatete gazeti ya Taifa Leo nibo tomogaro ya senchira jo oboime Matilda na kuiranira ase mangana yobochenu nigo ndochi asensembo ya bali bagosange birengerani nigo bagotebuna a future without cervical cancer starts now with concrete steps bono gukora guserio gokeya oburire wa cancer yoroibero anomono
ose kansa yoriboro asa basubati nigo bono abasubati abange bakuburirwa banyare kogenda ase chinyagitari ao elio korengwa na boigo korerwa obolingori okorerwa screening elio bunencheremo yokumanyakira omuchano yigasoira somobere mapema elio nyara kurwaligwa na boigo elio kumanya ngaki emebere yabo egenderete na boigo abantu banyare konyora ujumbe gose egento kende abasubati gosaba n'abanyaruka b'imyaka emeke imyaka nse ya 14 banyare konyora chanjo iri ya HPV gose human papilloma virus vaccination eyo kwana nabunencheremo yo gutanga ribaga ose yo gokeya ribaga riri yo gukonyora oburiro bwiga bose bwiko kansa onyore n'abana b'imyaka emeke inse y'emyaka 14 uyu no murobiri bwatokire gose ekyombe buna kiri kya World Health Organization kegendere kubika emirobiri na bwigone kubwaterana n'ebyombe ase chinse na sense goyende kukwanirira mungana mental health emechando usia moroire ya kebongo ayubona arorekane comment kanasa matukaiga ekero okuburia kwa rurwe cia sabanto bonsi banyara wesoke na boigo gwasioka banyara gukwanira emechando eri bagwetera ribaga ryoko kira umuntu kwanyara ngo ebirengera libya muiti byanyarire goitinyana ase obongo bwae onyarire gochaka gutwara omochando bantu bachaka gutwara mental breakdowns bantu bachaka ko babuna musio gwechi bali moyi no muganora se page 15 sorry matirita oburure bwa kebongo na bukuru gweteki ya mental health mental health ingelinga onkoro konyora ubwato muchando gwakiri kwanya kumera guchinda kwanya muchando ri kwanya kumera kwamanyuka gwatwara stress toteiti gukwana singinjanda akae no musaja onkoro mwa boni gagose muminyokaneti gosito bantu mbararagira tubwati kende kwanya nga wakirire toteiti gotebyo nde bwese ekiro gwakire birengere bigo chibietinya na kwanya nga waikirase akonyora ukwegambi no nyokwegambi otoguri konyara gukora gasi na bugocha ga studio osinyo kore mirimo abatari ukwegambi kiagera obongo bwarukire abatari ukwegambi matiri usikwanya orute ite gwesiekirera tutite kobera asa abantu kunya kwegacha ebintu usikira yaya usikira nyomba tutite kororo abatari ukwegambi bono gabu na bogwakaji story para kinenge yokira abatari umuchando boke bongo ekero osoire nenga nebwente kurigererwa asinchira ere yabongo kiagera binge byabo na biri bigo chibyaleta abantu batwara depression abantu batwara high blood pressure kwanyoro umuntu chakire guto stroke ya mwakire ebintu bunebyo omutuku gwatirio kaliyo kanani pake soki ya mwaka Jesus Christ sifada okay sarigo nekero wanchumulieli toko ya kura sa magazeti igazeti ya Taifa Leo nongati ukolera ekero kulilia amangana amange alikire enyoro mugano ulikire chibe chia gatatu ngukuira ni bono asaba kili usaba chachi batatu bakane bakurushya seki nakilia yogotegererwa okobe kukwaye omukonyo murayibwense Professor Ibrahim Kindiki asiabisi iki kolengana no mwamerelia oyoganete kinege tuguterwale abana chibi na Eric Ogola, Anthony Murima na Frida Mugambe batebirenga kolengana na obo Saidi Bolibwa Ruego na Enoch Aura obumbo isaini nga banyara bagwetigia gutategerera ekinekyo ige kwamerelia okurusu kwa Yeri Gathga Shawa asekerogo kyobokonyi bwo murayibwense nyoro mugano ulikire chibe chigatatu Taifa Leo gazeti igaya Taifa Leo kule nikubyo kibwango mono alikasebi bono mambia gazeti ya The Daily Nation ni ya Taifa Leo njiwa tebegano asebo igepe chyo moelia egukwanira amangana yebiti na bokuligere lyorole chinko yo kule The Daily Nation aliyo moelia ukwanira Gun connection in Gor Mahia EFC Leopards crashes na bokora gose umono igore club kirikia Gor Mahia anabo AFC Leopards abu ngakiorere ngaki chitimu chigayibere chigandete gosinga kimatokeo abo maiga yukumira na liskuli ya Jumapili aliya segeti kirikia Nyayo nkikialenge mugano likira gazeti ya The Daily Nation kulende Taifa Leo ngokwanerere igoro yechi timu ibere chinkongo kegima ngokwanera nyuma ya timu ya Arsenal na Chelsea komirana asibaru igoro egosema kali yegoli emaseyemo bono nande nigo abaru gose chitimu chiga abayigabale abanyankongo ekirege ase ligi elia English Premier League bawukomera na liskuli ya lero akero yomo amono yo mwabo eligere guchikoro kyo banyankongo club ke ligi Arsenal
utuko lia lero nigo barachikuta kogenda mpaka sigitigiligia Brentford yani nigo barachikwenda sikla egetigiligia Emirates eligere guchiko umirana ne timu lia Brentford guchekera chinsa inyenenu shamragoba achinga ki Chelsea barachikosalia obonyansi asigitikili ya Stamford Bridge nabo igo ekero barachikumirana amwanchumu ligeli achikochekera chinsa irenga nabarabumba chikumirana chinsa isano timu ya Leeds lakini usikuligerelia Chelsea wako mena Leeds tatwa subunga Chelsea ekobwa twasumisa ekobwa erelioro mwana ntino mu Manchester lakini twasumisa Chelsea isiko na Leeds ebwe lori Arsenal baralo lakini Arsenal nere isikobwa bado nabe kutikara kote na alimu Leeds point yeta Leeds nere kire mako Leeds point nere kobwa Leeds gake Leeds esika nere kobwa wako no Leeds United nerekobwa United yeyo Liverpool nabo igo Sunderland nechinsa isano chalero obotuko nabo igo Brighton nabo igo Aston Villa chinsa inyene nusu Burnley versus Crystal Palace Tari Crystal Palace went to Crystal Palace nigo irachi kuchesa na barabu chinsa inyene nusu chalero maragoba Wolves FC nabo igo Nottingham Forest chinsa inyene nusu chalero maragoba kuna watebwa Arsenal nabo igo Brentford chinsa ninye nenusu ainaro kurase ebiti kurasa magazeti kulintenda sonkorogo bono mama Kirokenda sonkorogo can you sue a neighbor for feeding your child without consent no soere no gende police ko report ye jirani yao asengenjo airo mwana wo indagira utamotebeti tokwirana otoirariri iriswali lyo mwancho muleli yakorega tili boliri angase gazeti ya The Standard umwamate ugo oiriro mwana omoire ndagira kabisa omuti yotere mechera guchia mandasi chae mwana umire pa ine wachire kwa nyuru mwana gote indagire ntonete kabisa uno mwamatonga no soero mwamata kimbobe kakie mwamata utoko gendera mwamata ugendera ji miaka ni miaka ayo nkoro na rayu tokwirana no tobirengeli bya nga yenga kyuje no soero mwamata ugo yurenga niyo ngai wacheto mwanjione ngai wachete kia baba ngai wachete abaibuli bakule natigaire ntakana omwana madiaba Hallelujah mwana madiaba wi check somale baba ulio ligerete ya kara ligereria lakini ulio ntegerete ajebona kara tegera namato okay page 3 kwa razangu ra dunia ndero ni tukulia Jumatano mapema Women's Day okay oyo tubwateke gali tukulia lero papa pupa mapema agiga ni gakoro kwa nere ngetichi gaiga akuru ngetichi eskatikiri ngetichi oyo iga bwate miaka 24 yoka 24 yoka tu okay arafu gaiga niga anchiteko kole biashara biyoka tu biashara anchiteko kora igona ba okurageri bono gaiga omuchanda soka nanchite ko soka lendo chikuye binta konia kwaraza kera egero chikoba okay halafu gege gotebe kana nanchite ko some bitabu mugaka gure library rosi library ali mwao beka bitabu gabwe kaya tsabu azi chibuku beka gali mapema egere abeka gosoma okay halafu gaiga igongotebwa nga nanchite goso nanchite kulire chimuvu wi aja kule TV mubekere getembe television net kwa Kenya kulire chimuvu taliga butu alinge sorry nimeshapima okay leo ni siku ya Jumatano Disemba tarehe 3 mwaka ni 2025 taifa lero pechi kianda dondosa hapa na pale okay iganta tuko myoki imite tripaka sakuruku ikoleni gotoka gaiga machako sinsa okay bono gaiga amatanga narabete gaiga ekinyurune na matanga manene timatia makar nara likero monterega kuro kure lakini litigante matanga manene matanga bona baga bumbata getu monto kurukwe MC no monto lyo gochakia matanga bona alenge kogenda urangeli pasta urangilia abana musiki baratera urangilia abairi n'abasani bakwana urangilia family baoroki okay bono gaiga omwe musio yo nabaigete akakwibicha no alingi okay akamakuru akanda gasaini gitabu no alingi gote
Okay, akamakuru akoraiga. Okay, akariga chimaiki. Igo minutes no aringi. Okay, omo MC oyo egento kia monyorete. Igaigwete hangover. Aigwete hangover. Papa pupa. Arusi Rocky. Kamakuru akaenda Musubati onde gabwensemo akaenda kurusi Rocky akabera. Mbake gaikera bakarangiri pasta bona agendere. Pasta agendere kiera omo MC tayo. Pasta agendere bakogenda kumurigia. Finally mbamonyoreti. Igo mini siendagire ntindi papa kukwanyorire mirimo karara beka kanda ake karakore mirimo. Mapema muya. Okay. Aiga bona ndo muchanu kariga. Umugaka no mungina aigeto uyimurikyo no rengega igase omwemusi igakoro Cornelius Mutisia nkoire mbaka sakoro ku mafueni yerenza kiriviga igaga kirifinsa. Okay, bona oga iga mafueni bona oga mungina no mugaka mbaka ikaranste bakagamba nga etakire torogo mungu anori kiara kiagendere kogendera wagachire permanent ndani tari yemo ligeri ogorire gari nane tari yemo chiombe ni gabwate gari uromboro tomoroke aira nese bintu bibia ya changake. Okay bakamagoro bakabeka namo baka ligichi besa bakagenda paka bumuganga. Okay, unabaika bumuganga shapima unabaika bumuganga umuganga akamakuru akabaligereria abantu aba babwate ndamwe muno mwanuri. Okay, mubwate chibesa nkoleke mira. Okay, bagateba chibesa njiro. Okay, muganga akabakoraki akaba amarioga akaba elisi. Bakagendanga munabaendanga bagasoa gutaka zaidi bono gaiga bakurwa no mugaka no mungina nyumba gaiga nga elisi ritekoreti yani getikeringe koreti esegi ekabetanse gigabu oria nagenderete kogendera uino murikyo no kurukwa nere Janet Kafunga wi. Okay, nkoire mbakasa kurukwa likoni erega mumba sansa igaga likoni zaza. Okay, bono gaiga likoni Omusubati nakarega omugako yanje tumupira sana mugako eno mupira njete sana kurigereria. Okay, mugako yiga nanje tego soe page tegalia so mupira oro nyakurigereria mupira chinsa jana koerera nane nanje tumupira. Okay, bona yekirete omongino yoye akaganya mugako yakaganya nyumba akaganya mupira oyo rende ya no never mupira endio toraera lakini ukangene naramo cheki mugungu na baba guritie jacket yo mugaka igere agende amwirane ndo bukendo mbumuita. Akomwakire simi talikobugori omukungu agake sabure neri ogirio mupira akagenda immediately bakari aso mupira gochi agochurigereri limyo mupira oyo kababango limyo mupira oyo please limyo mupira oyo mugakona nwara mugakona narima igegane nentaite ki bona abakanete bagasoa kumufamia gao bakamutaya omukungu genduriyo mugako asakare bono omukungu oyo akamakuru agake chisabu mugakona nchito mupira lakini okorana naganchita mangana isiko. Okay, uino murikyo no kurugwa Janet Kafunga nero manyiria bwasengo chiko kodre gazeti ya Taifa lero kwa razangu ra duniani nasa kurukwa kwale mchini. Okay, kwale mchini gaigo yorondigete ni gakurukwa Janet Kafunga Janet pakanje komenta umosara ochonche kiobisi. Okay, kilio kidozo akigundua mume bono gaigo musubati nakarega rende nanywomire no mugako ndio nturakana very smart very accurate bamenyete baramenyira matuka atari make bamenyire miake itari make bamenyire. Okay, muna bamenyire igo bono yaikeire umusubati uyo iga uchakire gotebwe tabia mugako kirege ntonkera kero kinyumba kirege ntonkera nyumba onya ne chio memba bugate kirege ntomba bugate. Okay, bono uyo gotebu etabio mugako isiko gigai abantu bakamotebi baba no manyete ngo mwako no mwibi mwako no mwibi agutagora pakachituka agutagora chiuri seri mugako wako akominyoko oiba chiombe engombe ya chagari no matire litukirete no matire yabu hey omongino omusubati yo nabagete sabu agateba ngabona esiekere anda atame ngende tinywomwa no omwibi. Oino murikiona Janet Kafunga abuno ngokorera gazeti ya Taifa lero kwa razangu ra duniani mugaka James onkorogo ihiri.
Vasubru mwanchu mulilinga juma yoko nyora amagazeti toko endo mutu mokoma kekuli never ngochere baadaye tuirane ansingambo yage temestralire mangana au aliyekenya gwateka emambi yabono tuskatu chiale etuani nigegendere tenchukuru kwa mwana buliro ba Geoffrey Onsarigo Crossing simu yane Matilda Obaigo Nonkorogo Unatafuta shule bora itakayomjenga, kumlea na kumwendeleza mtoto wako? Karibu Lucky Star Educational Center, mahali ambapo elimu bora inaanzia. Tunatoa elimu ya kiwango cha juu kuanzia playgroup hadi grade 6 tukiwa CBC compliant na tukilenga kukuza uwezo wa kila mwanafunzi. Lucky Star inajivunia mafunzo ya kompyuta katika maabara ya kisasa, chess, karate na swimming kukuza akili, nidhamu na ujuzi wa kuogelea, usafiri wa uhakika na salama kwa wanafunzi wote, ada nafuu na zinazolipika, madarasa mapana na ya kisasa, walimu waliobobea, waliofunzwa na wenye ari ya kufundisha, mazingira tulivu na rafiki kwa kujifunzia, vifaa vya kutosha vya kufundisha na kujifunzia. Usaili na usajili wa Januari unaendelea. Mlete mwanao katika shule inayojali mustakabali na mafanikio yake. Tunapatikana Kisii Town, eneo la Jogoo, kando ya barabara ya Kisii Nyamira, mkabala na Kenya Power Substation. Kwa maelezo zaidi piga 0715245923 au 0719594048. Lucky Star Educational Center, kituo cha umahiri. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Kila nafsi na ugu kwa kwarariwe kwa Caroline Nyaboke Meroka. Ugu kwa kwarariwe wa Caroline Nyaboke Meroka n'umwana wa Meroka Tungai na boigo n'umwana Francisca Kemuma nina Leticia Kemuma na Leni n'uyu mwabo Janet Meroka wegise FM uyu boigo rumo director Oharide Sako Dorka Kemuntu Meroka Congesta Mogotu Meroka Dillon Tungai na boigo na Dalion Kingoina Mochukuru Otungai Kirungo Juvencia Kwambuka Florence Mokeira na Nyabeli Veneti Ngamati ya Hana Mora na Ruth Finn Kenyanya Inamoke Emmanuel Praise Ruth Lucia Nobet Trussard na Havil Mojango nyagosela nigora kolekana litukoli Jumanne jinsa muchidi cha Professional Center na woigo yondo kolekana litukoli Jumatano imeyomo chobo songo niko ararusiwe enkendu ya Krista Maria litukoli Alhamis tariki nya chuma tinyiga oikomina kabere umwako yiga na nasabere na kwane litukoli Juma tariki sana chuma tinyiga oikomina kabere umwako yiga alia jinsa muchidi cha enka yabo ya Mocheno Village Embaru sublocation Kitutu Masaba imeye county ya Nyamira numujiga orakorekane asegetikeriye chiro kya Mocheno oku nukorera kogo kwatwararije kwa Caroline Nyaboke Meroka
kuiga imegeta sini kyo kya gatembe twatumire ngoro yito ya bene akija wale wote walioona katika tumaini la Bwana watafufuliwa. School director, teachers, parents, and my fellow learners, good afternoon. ayo mwibuli nkuna kulijure sukuru asorera umwana omwaka ogocha Prince Shainas Academy neye muyochi skuru echo chikweranira maburi aya aho onsi nigo babwate daycare asibe kubabwate early education yani nursery kurwa grade 1 weka grade 3 eskuru jiga ngokine bale ebyagwa na bwigo bayigeria abana chigosori aho nkuru bale obusombi kuchya sabana bonsi na bwigo nigo babwate aborokia abo bale n'ubumanyi bw'iguru nabanchire ne wizara y'ekisemi ime yensi ya Kenya intake y'umwaka 2026 nigo agendrete na amabaga atigarite n'amake kirage nigo bagutuka chinsa mu kiri cya Nyangongo chi kilomita chimibere cyoka kuruwa stage miwa asamange bakirisi migwetera stina matyabo 0711209846 kose 0751190580 Prince Shainas Academy ayanura nyori chibu liyechisemgo cyase umwanu Sha Ceramics nigo bono yago keirie rigori liechitile cha Twyford icho bono igachi konigwa chishiringi chimisano na bere nemeronge bere chuka ase a box ya 30 by 30 nigo bakoni ya chimabol buna bono chitable taps ikoni bari chirangi aina chonse koni bari solid doors PVC ceiling babugata chitile chechinyasi na boigo chechi floor MBF pyramid gypsum cornice filled fables mabwate double corner shelf a towel rack scrap holders soap dispenser na boigo shower mbabugate birengo nechi type ao ebintu bya plumbing Beyonce P bunabono PPR female PPRT PPR stop valve sockets PRS generator mbabugate type Jones P submissive pumps drill mbabugate type Jones bench vise meter saw Anson scales na boigo mbabwate water tap ochonsipi simiti chuma water tank water pipe amabati type ochonsi emesumali no egotoka eyubugachi ne yamabati nigo bagotoka Cansons Plaza aseparana na ya Kisumu Highway inchuo Sha Ceramics boigo dirasirigirianse. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii-Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2026 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC-certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world. Our modern facilities are designed for comfort and excellence. Spacious, well-equipped classrooms, comfortable and secure boarding facilities, modern and clean washrooms, clean and safe water for drinking. We inspire innovation and curiosity through the state-of-the-art science and computer labs. At Timiza, talents are nurtured through a variety of co-curricular activities, including football, basketball, swimming, chess, scouts, and inspiring music programs. With adequate training equipment, our reliable and affordable transport system ensures your child's safety and convenience. Don't miss out. Interviews and admissions for 2026 are ongoing at Timiza School from playgroup to grade 9. Secure your child's place in a school where excellence and opportunity come together. Call us on today 0726
882397 or 0729658659. For more information or to book an interview, Timiza School. Discover your best. National anthem ya never. Hallelujah. Never yani ya ronta tijira abantu bose bya Kisii County na Nyamira County tarali papa pupa mapema. Okay, bona kwa kandi kiutaite. Nyasaye retali mungiti. Nyasaye tali mungiti yako kwa immediately. Okay, nganga kingo koraga kinya saone ntwale ngombe buneli nyale babwate kaki gutorura mabere gutorweka wi kaki chagi mera ni chigerani wi okay nyasaye tai mungiti nyasaye kwa ngombe buneli eli life at direct. Okay, bono ukolisia papa ngombe kwa irundio ukolisia ngombe ye bono no chiko kama telikoreta mabere bono kwaso kwa kesabu yo korogeri yo yonde kwaso kwa kesabu korogeri yo yonde nganga kiere e yaye gutorwa mabere e yagurare bwikaine ere tabwati mabere okay ntatengo tebiga abantu mbaro nabokonyora abokonyora urigiriti gento giti gyako gokiri abande mbaro bagite sabu ngaki gukora ngure suti buneri yonsaligo wi mbeke suti buneri yonkorogo we nyasaye tari mungiti okoe suti bune yane papa koje basi yasinya yaso ako koba igabune kegu yaso ako abune kegu kabirenga bune. Okay, arafu ikira bwe kare abere kabirenga bune yo kwa magaso wake sabu ngaki lakini karatiga onkoro ngaki ale smart kabirelie TV mi arafu njebone suti yane ngakire bubeiga nunyare koyirenda buna koyirenda papa ngaka kinyasao ne tata nkonye musubati umatiangi kakinara kanyoro musubati umatiangi ganyoro moise ko matiangi gamunyome kaki yare ko babuya. Okay, nyasaye tatari mungiti okwa musubati umatiangi papa obwate musubati president go jigosoe kirogo 2027. Okay, oyo mulende bano. Okay, musubati rimate soba mambi rasima anywe chae tikini. Okay, rasima tu aro mugati rande bwakire siagi ne bipande tali ekemo bipande bine bitano 6 7 8 mugati umugima. Okay, musubati uri matena anchite kuratara uchikora aligeli chinse chinde uchisi konza aiga gukara ikano Tanzania. Bono kwa magoro wasikulinda bi ekiagero bugimo bono akugochejige gato konyara papa na yoro chana makaro gusamba kichauli. Okay, no problem harafu kwa magoro wake sabu bono ngakingo kora nyasaye tata kwari wacha tata onkonye ngagache goroba tata epungale yigambu atetemenye nande kuruguru iga tata. Okay, nyasaye tali mungiti nyasaye manya kuru kwa jibese mbaya mbofu kwa gache goroba 1 2 3 4 5 6 7 8 9 whichever wherever even to 10. Okay, kwa nyagacha bono tata puno menye temegabu kwa manya kuunga igura ali ne bisambe babimenye to ko chanze iga abona maruma ago chamenye oro ndagenda igura ali no bigo nkoru bigo chabia menya kugutire rukwanyo amagena paka yichi ngiti kwamenya gwake hesabu rinde bano ngina agachirite igonta tengo tebiga tatundane menya no bugimo bwo uganeti komenya aye anya kubwate ntemi yebintu binde binge igoro lyao ahenye kubwate ntemi ne bintu binde binge bitware kogo sinyabire nogeye tigangote kogo sinyabire nogeye ngane tigantiginta tekogora nanje ntware buno lionde. Okay, kwaye gora nyasaye tiri mungi toko kwaye gora eibono yakubunira amaguru
tigangukani papa pupa mama tigana ne chintemi chebinto binde binge aliyesu ikirete no Nyasaye agwikireti Nyasaye nere gukugokini ngora straight sikupemberezi mama ke muntu if not so igoro liao nayo gochukumia sikupemberezi wara sikusoroli never tokoba. Sha Ceramics nigobono yago keirie rigori riechitile cha Twyford icho bono igachi koni bwa chishiringi chimisano nebere nemerongebere chuka ase a box ya 30 by 30 nigoba koni ya chimabol bunabono chitable taps koni bari chirangi aina chonse koni bari solid doors PVC ceiling babugata chitile chechinyasi naboigo chechi floor MBF pyramid gypsum cornice filled fables mabwate double corner shelf a towel rack scrap holders soap dispenser naboigo shower mbabugate birengo nechi type ebinto bya plumbing Beyonce P unabono PPR female PPLT PPR stop valve sockets PRS generator mbabugate type Jones P submissive pumps drill babwate type Chonsi bench vise meter saw Anson scales naboigo mbabwate water tap Chonsi P simiti chuma water tank water pipe amabati ye type Chonsi emesumali noego toka eyubugachi ne yamabati nigoba gotoka Cansons Plaza aseparena na ya Kisumu Highway inchuo Sha Ceramics bwegorera serigurianse. School director, teachers, parents, and my fellow learners, good afternoon. Ayo mwibuli nkuna kulijure sukuru asolera umwano omwaka ogocha Prince Shainas Academy neya muyochi skuru echo chikweranalya mabulya ya aho onsi nigo babwate daycare asibe kubabwate early education yani nursery kurwa grade 1 weka grade 3 eskuru jiga ngokine bale ebyagwa na wigo bayigelya abana chigosoli aho nkuru bale obusombi kuchasa abana bonsi na wigo nigo babwate aborokya abo bale n'obumanyi bw'iguru nabanchire ne wizara y'ekisemi ime yensi ya Kenya intake y'umwaka 2026 nigo agendrete na amabaga atigarite n'amake kirage nigo bagotuka chinsa mu kiri Nyangongo kilomita chimibere cyoka kurwa stage miwa asamange bakirisi migwetera stina mbatyabo 0711209846 ose 0751190580 Prince Shainas Academy aganura nyori chibu liyechisemgo cyase umwanu esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake ya January eyu ebwata chikosi ao bunabono agricultural and environment studies, mechanical and automotive engineering, refrigeration and air conditioning, welding and fabrication na wigo ase ensema ya building and civil engineering ngwegeli bale plumbing, masonry, carpentry and joinery, building technology, civil engineering na we go water engineering ase ensema ya computing and informatics ngwegeli bale ICT operator, ICT technician, computer packages, cyber security na we go na network system administration ase ensema ya electrical and electronic engineering ngwegeli bale electrical installation na we go electrical engineering
ase nsema ya cosmetology ngwigeli bale hairdressing wigo mbabwate fashion design ase hospitality and tourism ngwigeli bale food production yani cookery na wigo food and beverage production. Asa Marieta Ngorogu James Barari Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College, eye gotoka Alimongoni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino bali ba college school cha class 8 gose form 4 batagiye universities. Acha teyo babere isko ekiagera boniga se Kitutu Masaba ntobwate chikose zichene kono cy'ububundi cyonsi. Abana ngwakana bali kibese ne serikali wetera the government scholarship mkwaye gubali chiloni cyogo soma wetera help higher education loans board ne kibese cyo mwana nkwaye wale kiri tutokoroka out of pocket ekyo mwana gotumia ko menye school golendagera na gwakane se nyomba komenya egento kende abana nkwaye gubali chi constituency bursaries and even county government bursaries. Echio applications chirororo naba bunge unabono mubungo Kitutu Masaba constituency bwana honorable Clive Gisairo we are committed sana aso go support abana bagocha Kitutu Masaba egende Tanganyika tabiri mwana ndo bwense gocha Kitutu Masaba we kagwe bursary in full inta abana baito January ni tekinega ndereta abana bali bako school January mwakaribishwe ndogendereta na intake na application sinchigenderete asamange nabo okubatalira ase skuri yiga kose obakirisi migutira sikiramba cyabo 0743480999 kose 0782490068. Right, welcome back nainde omonchumulili karibu sana se mbeo katukuja kusangamo kigima igo murubuli netwani ya getembe netwati yako kumanyinga bikwenda biro bya nsubara mambia aliya somo tandao getembe television gusigetembe TV nsemeli ya Facebook getembe TV nsemeli ya YouTube nekero kunyo kusangana into kote berengeli byago nyurenga kuchakani teli yago mwanchumulili ayo mwenyene ngajukulili kurwa ngajukutubwati kurwa katukuja kusangamo bono mambia mwaka nkorogo numurali Matilda sukule bintu mbere byakoleka ndebinge sana sana biskulire igoro aigase county ya Kisii twaroche aba county assembly county assembly ya Kisii inero unagumuralia bekirebya asama gachiye bunge ye county ya Kisii aba MCA batatu nigo balenge birero kubwatikana no gusaliwa kwekigali cyaba magoro Magurali talinga gabe tutwegento autoke. Magurali ni ganyenye twene bioge. Atigale tichingoro ikomo nganyi iko kolige ocheta elime. Sokoro ekeromo MCA arumwa ya negali yaye unyibe kama tucha ngoro gendase ebunge aliya sachole irachi kubakirisha abantu baye ubeke gali siko gali parking ose mlikuwa egali nerendero siderendiri gotego nerendire aya ekera kuruma konyorugo egali kurego kenyire igo nki koroki
bono monsari gotegerera ngotebia kumutamira nyasaye egari engima nisa ino kuguru abeke immediately inki kiagera aba batatu kigari cyabo cyasariwa abandi cyabo ncyasariwa na ndeni ngoyo manyete kigari cyabo specifically gekora kero kuri kigari cyaba MCA omo MCA uli Masimba Abos Mairura negati ya chiria cyanyara ko kigosariwa egali ya omo MCA obochi burabu umuske Nicodemus Omwamba nabo igo egali yomo MCA bwodilia abasi boitangare nere umuske Thomas Obahare bakakunega ali yo mwana one bono naliya kubwati naliya kubwati kiresu ko gotebanga igwa wate bagala bakugura barone kigali cyanyenye twamagoro kika amagora gatu na ndebono ekero koligere robot kurwasi obutiniri bwe county nigo bahote banga guns ababegu bahigite bagasa ekina kirasi kigambero tutachiko kukwanira tulukwana mange kulende na otokubolenga oyo mito Kevin onye akabwate nganiyu atoyibekire gato yirigilia sine subu yobu mwancho muligereri yakora digatia magana ali yagenda kuleta liberera nene mono aigase county ya Kisii mugusyo mugima bwe county ya Kisii na Nyamira kera kulirenga nigana bagwe ko muchandi sana ntoru chigaba MC aba gaba kwane birengeli byabo bakarubirero byabo gali kulende onsikiande komi tokoma omo MCA we ward ya Masimba Moske Bos Mairura Moske Nicodemus Omwamba we ward ya Bochiborabo na Thomas Obare Nyabaro obasi bwitangare negati yabalia balenga sigikaro gyebunge yo Jumaine Mambia nichingaki basoka nikubomera kigali cyabo kisaliria magoronsiane keroyomo asa utuire na gukunyulugwa nebintu ebyoge. We were in the assembly with a normal plenary session and my peer told me that we have people who have come around 20 people who are in masks and they have destroyed my car, that of Mheshimiwa Obare and Mheshimiwa Omwamba. I just want to call this matter ni woga. This is cowardice of the highest court. And some of us, we are not scared. But as you can see, this is a threat to our lives. Korengana na barabo higa nesegi ya gisiasa neki bakagerete bakuboniwa ngo batekana no mukyobo bugwasioria obugundo ase assembly ya Kisii ne county ya Kisii engima abateba tibali guchugwancha magemabo agendere ko gaserigwa. What has happened today is an act of cowardice trying to silence us so that we can stop talking about the level of corruption in our county. But as for the fact that I will be calling out corruption, I will continue calling out corruption. Okwana chinga kecho niko bakwanira alia babere bagwetera ase assembly ya Kisii egatiabo kugeligwa kwiberengereryo birengeta bamenyi bechi ward chiabo bamenta bonati bagukirigwa no nyengake. The only thing I know in Kisii County, I'm elected from Chiborabu, and I've been championing for my people to get the development which is not there. Anytime I put something on development, it's being removed, and it's being removed from executive. So if it's the executive targeting me, my God above will target them first. And I know that. I know the God I believe. The God I believe, even if this is political, but the God I believe, you will receive the result very soon. Thank you. Korengana no komanda wabanyimbo ase Kisii Central Musa Imamai asensemwe nigatebaiga. We'll get to the bottom line and find out who are involved in that heinous act and the motive of the action that has occurred here. Aba MC abaiga niko bali gati yabalia batali wancherana na kiregento asobora iwabo ni me county ya Kisii nege kolekiga nigiyatiga bange na mabulyo abande bakwebolie na kiyanyalikana ensemo ebekiro bulendio butindi nechinga kecho abalindi mbali ngarro nabali na megele seine ayagochiana na nimiremo yabo nkurubaterigeta seni kyagatembe kurega se county ya Kisii litrene nguru kwa Daniel Untiri.
mangana makongu mwanchu muligireli kurende ayonsi ntokonya kwanera senchoboni gana manganali ase mangana ye serikali ekero okuligireli manganali sokora lakini usali kwa tato mwana one nonyeni chama hane kirigese namanyete mbona aligireli TV usali kwa one tata waterwa magoro ka kioroche ngakyo kuikabuo okay no tari kuikabuo nki ekenene kiriki ogwaterwa magoro lakini mbuo gukolera noruchigali lingan gali kichi kaki chigali china chibrado baba chirova wi no meteri golirio kugoro komo kwegali ukugoro kama nabo condition mugonde miaka 3 school fees yo mwako yo esikatikiri inegati ya mangana ali mwanchu muligireli kulende ayo mwenyene kunyaruchie no bwati bingali byako kulento kunya kwana bona mambia kulende ikana nire na ande na ruchi yangu nedi sana obutaka oboyiga mugushaka taga butaka mboisia sana obutaka no boisia sana lakini endo ge Kongo ki patanga butaka mbolike gono ero ngano egero buro boisia na nande buko rusi bakobe ko musaji na buko ira no musaji mbolike gono alias Samelia ya Busamaro award ase ekenyero kelikia muruga amate monige kolera igumaiga yo komenyera obutaka buligoro asobono batabwa tinyumba yo bumenyo batabwa tinyumba eli yakebara batabwa no enchera bakonyole ndagira nganeli naruche ngana entindi sane ngana yaye omusekitu Vadgad Gisemba asobono amate yaye Samuel Nyabuti n'umugino yerebe kabusubuli bakolera sana bagantubo konyo mu nchumuligeli akatonyo kono butaka igwenyolenga no egusi obutaka mboro bobe bantu bitumbaro bachandike sana Vadgad gauto manyanga yo alafu baadaye toswa sense mtuchu sanga naye bono mambia Ngoika igaiga asenga yomugaka Samuel Nyabuti no mongina Rebecca Bosibori kurase kenyoro kya muruga ime yes application ya kegogi award ya Busamaro abwo bamenyete no butaka obwere nigo ya esokie na gukwanira emechando eyo ebabwatiranetie egati yabo ogutatwara enyumba endagira nonya ne nyumba ya kebara eyo yabagoteire amo no borwaire obubore ase abaiga babere Elietaria nendebeka isibuli mugaka Samuel Nyabuti ibamenyete ni michando baire ngaki entambe arwarite akobera nyumba iyo oikinga kyo osoka bono akomnya kense wita bana nabombo atubulimeru akanene asinyenje ne nyumba yandu namenye ngaki entambe ntabwati ane yinkuri ndumurore aira ne irimbi yamana asinyenje muraya nyo na muraya ndo yasiura ko kubatekana n'ubutaka obo oboere bure asengeye nigo omwana siasa de Clark Oyagi oyo orenerango yekirogo kyobo MCA bwa Busamaro aigora ogochakiwa gokonywa kwiyamate eye yabagotwaba asukuba bwatokera amabati nabo igo kibando asebono basabire bagenderere gusirwa matuka mange abantu toligirete chikanisa nchirigiretie abagambi abarayi abatoka chora mbarigiretie abande batomire abagwakirisi baba barigererio mukiyoyo bunore omongino yakonyu no mugaka ekorura lakini mwesimigo yaki bino twakwanete nere igotoroche nga ebuna chakire foundation nande ndoche chibando mwesimigo ateba mwesimigo yaki chachira emetoliro isirini twaletira mabere omongino yaroseri arosie jana konyu mwenda igokorokwa Rebecca Samuel Ntua mokwana ngomwaga chino bono chitu my side ngomwana mabati atano bona yo. Imoga bambe yamona. Orugabwo nkwande Rebecca madress. Asante. Orugabwo nkwande Rebecca oburangeti. Asante. Tosukyo mongi nolia neraro lekane tomorusinsa iga tomoimo aimokeli gugo. ase ensemo yende nigo abarimi bekemerie chae korwase tundubari ya Kenyoro ime ye ward eyo ya Busamaro beso kya na barobo na koro kya omogokobo ase omwana siasa de Clark Oyagi maiga yere kubagusweria egurube ase okubakera erangi etundubari eyo kwambuka monda ngondo mulemi Kenyoro Buying Center ere namba 62 ekoire chaya ese Victoria kibirigo wono igotori no mogoka sengi njobune abuya kimu moncho mulirele ekero kilia tonyo gusigata wantino bakoromukia nabo igo kwenyolera ekire bakulia nabo igo no enayo yumino katabu atimo konye egerubu amatubu yanigentegia sukuru maitega ingantu kurandinga obwanchani kerutabu atimuina konye yumino yan love sukuru ingagie oira ni miaka ya maigegero kinete ngakini rutabu ate kinde ukoro monta isoko konya gantu kuigubuya ngwate batatu mwana no bwanchani
obwancha nobuya onsari kore no nganjete ka kibatiri tona no nganjete mama no nganjete Ngosigete. Onsigete. Ngosigete. Erde wanjete ya usigete. Sokoro ni ngosigete. Igoto nganjete onsigete. Ayonkora no mwanjete. Ka kimatiri tona ni ngwanjete. Matiri to mwana ona ni ngwanjete mama. Sokoro. What about you? Mchembiyane egento narigiringe ngaki abagambi comment bari umushara ukindi gukore birogo bairo akanyimbo kari kabo ngo takatolego korega hasi abaturete abagambi umete bari asensi ya Kenya chiri bwange 15 straight 15,000 umete kero korra enganeli omurai bwense akwanete bono ire abagambi oire aba chief di chinguru chine sana chokole miremo yabo nande eyure nganere ngiyanga ki ali sebinyoro abantu bugento gukora local administration bali bibinyoro mashinani umuchivu nero maetinga ki munsalige korrekana nero maetinga ki mwa Matilda ere nero maetinga kyonkoro gagwetera bono wetani onsingana ya lete gali katonya kulire bayire muraibwense nakwa netamangana mange ekero chigagi chiri choko bekera egutwa aba chief nabo igo ase aru ay bayire uchinguru chinene nababwa tuketebengali biyaye guchesa aba chief nabakonyi babo lakini bono enganire gaiga katukulire ngane ya chief bayire kwaru aba chief nabangisana bali Kenya sana severo ngende ki abange uzaligo eziguru baramutachidi abali severo nekero monchi buli kulire ngane ya chief alafu baadaye ntokote bigoro yengane batuleti kolengane kerengeli kyumurai bwense. Kuna mama mmoja mmesikia amesema pale kwamba chief, assistant chief anaajiriwa miaka 20 baadaye hajaenda course mahali popote. Alitoka tu ile kazi alikuwa anafanya, amekuwa chief hapo, ameendelea na kazi, no training, no promotion, nothing. So wakati hiyo mambo ilifika kwangu, niliambia waziri tutafute pesa mara moja. Wale chiefs na assistants wote ambao walikuwa hawajakuwa trained wamekuwa trained, wa mwisho walitoka jana wakati nilienda pass out yao ya jana. Na sasa hawa wote ambao walipatiwa training na wale wote ambao hawajafanyiwa promotion, everybody is going to be promoted one rank. Ndio. Effective when, waziri? Okay. Tutaweka pesa ya hiyo kazi yote katika budget yetu so that kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 kila mtu apande rangi yake. So wale muli graduate jana na wale wameenda course wote pia mutapandishwa vyeo. Our chief baliba nyarako ba graduate na baligo nyabara semeremo mbachikonya mbakini wama birogo inengana yumura bwense kolire bone nganere ga interesting lelinga ki aba ga kabebi nyorogo se abara ibebi nyoro abangina na baga kabara ibebi nyoro tokuranga clan elders asiruga yeke gusito kuranga abatureti village elders bono nguchi bali koegwa engeli guchakira omwako gocho mutinyi ugatana limo engeli ga ekero muraibinsa ko tenga mbachigwa kanu chiri busato kero moyomo asibono aba tuleti bali ya Kenya bali 1105 mo 106,000 aba tuleti abonsi gocho bali wakanu mwanchimuli ngana ali alisemitandao koleta abiringali bya bange ngumura ibinso etiringa abachivu aba tuleti machiko so agwakanwa waso asepailol ine ngaki ayuruche nganeje unkoroge nganene tukuligire libono lakini wasali ko netigara ra kubulinga laki comment weito musara istene tali comment kuchaka gwakanu maje mutulitanye gwakanu besa istene problem nseri boli ya nendiri na ki besa istene problem nayo gwatekeri eke nene gwatekeri buna mukomo ga kwambo lisoko ngwirani uja se umurigire na bwo motegere na ki ekero ama ine kero kurigire omo tureti ogo bwe kenyoro no isana gitede miremeri yakukora uyako gamba nabwenete gwakano nabwenete kwe boli bwo bwiga talinga no mushara rende lakini neri yo kumusuguma na kero kurigire bya Matilda chibesa chiri busatu chiri nchikoro kumushara
aye omonchubule no isadegetenga omutuleti omurayi obwe kenyoro chibase chigago chikwaego no isadegetena nchimo isaine akolere meremo soro chinga nikibase omurayi bwensago chusalibusa birengali bambiri bebiga karati konsale campaign ya Chakiri campaign ya Ruto campaign ya Chakiri campaign ya Kipichiri the president onalebo onsali gotegerera ngotebe bono gaiga nchimuno mutuleti omonene na akire sabo kyani bwata ikiu na nengo te abatuleti ba minto posipi aiga ntate nkoboriga ome otoire chibese ributato ngiata Chakiri mutenyo ako toire bako mutenyo sito mwako Chakiri no manyete budget ndi yakorekana mutenyo sito mwako budget ndi reli yagosomo okay no manyete ndi aba jumbe bago ikaransa budget yaro siku no manyete budget process budget making process yikuchaka ekurande wa basi chigatali murayi sokoro somugo kwa sokoro ekere budget yakorosigwa onkorogo budget yekere korosigwa ine process guchaka gusine tarike yamo umutinyu mutangani bachaka kurigire ngambintu ki wizara kibonta comment chibesa mbintu kibira chikomentwa chibesa kete nande na kichingana yarigere rigwekera asekero wekerekero bagucha gwetie budget ye kwanyora ngande financial ye guchaka koruto tebe tarike yamo umutinyu otano na kabere wikanande chitariki 31 umwako kubwati inki atari guchakira mambia igere tumwo ekatiba ni gegotemba but ekatiba nebwate nga kiregintu nkibwate process ya akize ndege toko buli monchubule nga ine aye no isanigetenga omugambyo gusomurayo obwe kenyero omutuleti yogo nagwente gwakano chiri busatu ne serikali ye serikali ya ruleira urochimiremo iri bakora no isanigetena ndonye guisanigete ine urochinji bayisaine chuba gwakanwa ibirengali bambiri bigabo no mambia 0726447367 0741583878 alise mitandao Getembe TV ensemo ya Facebook Getembe TV ensemo ya YouTube bono mambia tusangamo mulilo mategeli bono mambia sibirili bono mambia katonye kusanga setuani ene ya Getembe. Good morning, hello etuani ongorogo eli modesta mutiga kwembata straight esi mi age bwateri korro ndochinga ntuluko bwata byantuluko igubiya okogoro kwembata tuliko monyora buya tukango tonyoro yonde gaiga Getembe television Getembe radio hello kero kwa 90 sena bayisi boro mabiro ngere byago motegerali saga ngono intugo no mambia hello Getembe. Good morning wakire buya mwa ikire chisemo chanya bisimba asimwanyo lecha litikeyo sikere bupande ayo yo tamete gochimoino gochimoino nabona amanyanya yaro yo yakuru bupande oli yakuru kweli mali takwambo yo tamete saga tikeri aye kerubo pande ya eberekali bya gorucha sekenyore kubono iga ya asukuru omutuleti omurayi bye kenyoro mirima gokora goisane kirene kibase kibusane gosero chinga tagwentu wakanwa asenje tingisa negeti naende ninkagerete naende riswali rinde ria kabere nga nyore bago chikwe kuchibeseji mbache batige gusaba maki kwa maana banalire kitu kitogo bamenya kugambire kina ase bakora umuntu bwate nera ba kugambira lakini uri oro mutaka tirikora nga mirimo yabo ngokora bare bunegwenete gokorwa igwa bare gutiga abatureti bakiri chukura tochora abatureti barabaya abararwanira abantu mojokoro muturete takonyora besara gosere no bari muna bari igora kiringo kobori naki abantu boka bachora barayi barabaya abatureti mboro babwata mangana bari bogeka batari kugamba bina bire straight ende bachora n'abanyakenyura abantu babwenerete naenda tinkagire tingari yakindi charisire ase binyoro ngo ikankorra bakunereria abantu kana gotakaria kina bokonyora ngunereiri lakini kwamenya konyora nga batagete ase kibesa kire kwamenya gotenga tosuka basuka gochiaria abatureti aba kwanya bakobeka na kwanya wagiru kirisa kibesa kiri busatu egwate batisa negeti tindo chinga gente kenkere buyeti bamentu ko senjiro pinga egwa kumenya ko idana era ini kuna tutagi asante sana byo mono sara kirubo pande amangana ya kigma zaidi erugeta ko tabaga igenga etaisa negeti kangonye nukubwa batachi gwakanwa abantu barayuli baga bakole ntukurunga election bacholenga Matilda no mutuleti wigenyero wigurugonsoro onsarigo village onkorgo no bwegenyero wigurugozengaki
bono bagochaka gwakachikura rero mugambi tugoti bono ngoferi yako cyo mugambi na nyare ko kwambero yigwake ruchikura Etwanine yagatembe birengeli bya wona mambisanga kuno into hello. Yes, Osarigo. No gaiga goikire data. Ukoro kwembato iranie na mali option B. Ya beire bya karibu sana tusangamo. Na rongoro ga unantambwa bono mbya mwala tiro mchadaro uyu. Yes. Mchadaro uyu mbuyo bono apature traveta kera maene baka nko fika na kwa no ne binyoroga babo betsa 11 osteria mangana atakeba ku wichirimbi sana. Aha. Bono na beta kere banyoro musara mbanyo no ene chiribusa techo. Yes. Lakini bono mbura mbono balengera linga bagambi batakere wakanwa abatureti yao. Aha. Igombu yabaza lakini balingo bakana gakiabwa ngo egara kini mbore ine campaign twachakire mapema. Ne birengera byagayo no kugoro. Ebyane mbu yabaka nubone bakere. Nande chimentu wake. Yes. CCT. Right, asante sana. Ibirengeli byaye ku igoro mwanchu muligere no motegereli, ibirengeli mwana nchu motegereli bono mambia, ebi bitabwatibwa matene tuani. Getembe hello. Yes. Hello tuon. Yes. Yo Charles Omonyi kutabaka Karibu sana Charles Omonyi. Bwana nenda batweti yawe na bamente twe. Tali bamente twe. Kiganda la batebirende. Bago chigwakanwa. No wakanwa ku kulende. Yes. Bwana wakanwa ku abalende kanga bona batete nende mbasa ko haba na onkende kende yosike ba achiro mochi. Kai, na ende keto ko baire report na twago serwende na batebe na babwende yaba kaluka kitoko nyara lichi bulieto. Yes. Na ende kabere togo taenda ka ke iro report ya ndeta go chakara ta kuruchi maiga na ende. Na ende to na lichi bulieto na mbuya ba ko to gambere bite ike twa baire report. Tumanya kora ende serikali penya ko ba musaru joba. Igaye no isa negetenga baso egwakanwa go soro chimbali ko karamere mu miya. Ende baba ile ndo ko motinyo sita ende ba ko atale moja ndi wachakiro. Bale kuchaka sai. Biamono sana Charles Omonyi akotenga bali kuchaka mapema. Getemba hello. Naya. No nikunira. Kiage. Jordan Baba. No mnategerete iko aba dueti ega asiba kwane ninge naende mapako ete ko tani amasika no tiko genda ba ba ko ina maga baka gito ba kalire sai naona ba bete ba ko tababale bono ko tabakwa tikaba bete na ko twale kwa ngo mutaro ko nyeto ko kwana buya mono tikaba ngo mutara naende tona badia ba ene tani badia ba ba ko ba bende nyoba ime ba ko ngore ni bilasi ba ko bane kitu nyoba ba ko ene ba ko wasi atiri de kanya mwanjai sana badia ba rongeta chore di tamani Gote kiage gota barora batule barora bako chaniki na kuambira lakini bara mjoka nyomba kora buli grants. Bana kanya mwanjai sana. Koja mwacheri sana bana bane. Koja mwacheri matrida one mwana oneke muntu. Wi. Bono ngoso agire ngochaka agire ngoso every month. Chiracha iche budget Irenga. 3k. Ebunge ya etiri. Tiri buchimbaliri, Ya etiri. Ebunge ya etiri. Studio ko vera ko seno kenyoro kanda ko bumutule. Sio nkobera. Tubone studio ga iga gutinjira abantu gukwana na ajire gochiari. Igongo tigole mere mogendo chikoenda so obutulete. Igo saligo gane mere monde. Ngioga kara. Ngioga. Chegote ndo chengande TV me. Lakini tali mere mole. Nande ndere time. Osari ko ne mere mondo mwana wana. Mwatere. Lakini otingo gete. Yo kwana. Omaito mako wege. Yao, madam. Wosi. Kurate ngobole. Mbako tegerete. Igo tuli mere mo. Atekete otanga. Mete igo. Tikelina ki osari ko kwana mboli. Ne mere mole. Kabisa binde mere mopiga. Chibesa chiro ko nyore demand ne jaki. Mushara uko ngonyore simiane 33 kurende bengi mapema njiboro tidiko manga ichikuru ndengere lingaki monto ntomera. Etuani ya Gatembe hello. Ngoliginde namba ya Rosa. Etuani ya Gatembe hello. Mwaka talimere mu. Hello. Namna gani tena ya Rura Sempion. Etuani ya Gatembe hello. Jovre yonzaliko mwana bweliro. Aya tatanga kieba murando kuragumbia bali. Ya dole. Agumete tu atira gutule no nkorogo iga.
ngoro ko ino mo betika na enera uyu. Kinga koriyo mwana no kabura pi. Lucy mama ye. Tokabe ko churio katobora. Nga koriyo mwana no kabura pi. Karibu sana Mutembe bwe Kigoro. Alo Gatembe. Chire. Numugana ku Rugali county ya Nyamira chisomo cha Musobeti gali akolero urwele sembe. Lakini usali kwa muligeti. Tuwa muligeti ali tuwa lenge metama yonsa ali tuwa tena kuti tokunya kumulita hiyo. Etuani ya Gatembalo. Onkolo wanonsali gombi ya mara studio. Ntuli ntulwe kana watu na Matilda. Na turegana kebe. Kawaita mbara wasere nyantire ngase mo ikoro bagotoka. Aye muyinga kibu machoke mbiyere. Machoke ere buyo sali go minto. Karibu sana bono mbia. Sembu yere na ikire kunyamiyo bayiga no nkuru kuruga goruguru moina bwo ngesa bwa sokoro yane. Ngwaita mwatemi mali kwa radio. Bono na raba kwani limbo na ikire ndike tuko chikapa na igure no manyo kwa na mangana maya. Mbia bono sana muy karibu aye. Bono nje tikangu aneiga. Yes. Aba ture tikabale kuchibesa. Tikabaye webesa na ende tali bakwe ko ikatura raba chungusa mbaro bako etipo bibara batari kwa na boronge kene. Yes. Igobo nega ni tete tu ake chikura to ora bature tia baya baba chugwaka no tali ngaba baro ngara bwa gwaka no kiara ntura mai na bora nyora bato sumbuye to ora bayo mwana mitura ara chire mwiko ko nyantiri. Azade sana muigoro baba ntobanya ntirenga abantu bonzo bali chisobo chiri byo mono sana na ndi rocho kutimbo kagali nya myoboko ikaigoli ni kukwamba kuchingumbu alionsi abantu mbya bali. Na rocho zaligo. Straight ige ndo kora neki. Utenje na ngoro ke baje hili. Bone ke ntoko chikokora neki ngotige gasi moko na gotega ne gasi. Bono tete ko enda buri boture ti mapema. Usari bibute chibeseji elibutato. Musharo go korogo. Musharo go ga. Elibutari ngiye ojo akora. Ese taracha yabatuleti. Ye taracha ngatalinge ya very confirm. Abese ongoro liyo to sabana Matilda ire ngitokora kwa. Echinyinge moko na konga abatali ngendo botuleti straight mapema. Oji kuli jinge utijinge tokwa. Straight. Matilda manyi kore kwa mwata chiri bubere na rochi. Aki mwana no. Mujo dansa bangwara kibese namwa. Aki madirito one mama ogankonya. Motiga genda buyi oli chabatuleti. Genda oganye bako motinyo gatano alimo. Bako yo gatano alimo. Etuani alo. Etuani. Saligo. Ngakio kibo. Abatuleti mero bakora ni myabaka ruose mbakanu. Mero bakane onkorogo. Ejemo ngambi mudoleti miole. Ndefere suma very accurate very intelligent. Tatambu yama na soko ngakali magudi iguta. Madiza wakire bia. Kama kwenda mweke majo ya njira shokibo. Gugutwara umuga mutuleti ngo nkorogo ngucyarika muri Kenyoro bicucu mbiko bango konchi koba. Kama kwenda wana mbonede kwa kusabenda ba katona mama magari chadio tieno. Yes. Nya betega changura ngabane mudoleti njembia bakanu chibesa. Tikabone ndegiyo wakanu metenga bajelo dangwa kanu bari chibesa. Ekiwana jendo je baja ke campaign jambe ma murayo ja ke campaign ko ri chibesa bala ya ba tuleti. Jendo je na dia ko baje besa mbia. Ekia garanga ya ja ke ke ibasa jinchika yondi wali o. Baka ka mo tinyu sta ka mo tinyu sita. Ya ndo kwenda na ba le jinji yo mano me de la gira wana kanya kwa ndo sule ko ambeli aba eri ane weso no me na ali ali tuma kwa kanu. Mapema. Straight. Hinerega siji wakora. Kengi mogo se. Mate tigangote. Rigo na gotomire. Ngo kwasi bure ngombe koira erigere kwa. Gote ntunto ke ndrete gasi itera burungi ga burungi buna koje tokokora. Buna koje tokokora buna bwari gikare bure bwa. Aye na gota buno ateba buno kora na nditika kolete sala yogo sa. Sorry. Asengani. Teba buno kora. Mnogo turu tumbe binte Kenyoro kiao. Mona ne kwasa pa. Matilda na jiro konyora ekirenga ki ba okiru bupande bate bangaki. Matuleti aba bangi onya baka weto nkorogo lile michano niro. Ba wancherelia abangi okonyora ngati nyomba njire bago chibagambe bina njiro ro batali kogenda njiro ro kero batete kogenda bago saba gento ke. Bona kindo motuleti karati kindo motuleti. Kolete ndobyo mbe kase getuma. Ebituma mbwatensi ale kuchigale ebituma imi. Arafu engo kiche nyerete gocha eiche karibu. Etuani ya Gatembe amangana yo nkorogo tabwati bo matena intubo mambia good morning hello. Hello. Yes. Bwakiribia. Simiagio gukwa na incentra kuigwa. Kango gasi na rotere neke eke obirigi atajete. Yes.
Aye Henry. Na kia bantu bawo kina minyangoso. Kina mitu ara hukire. Kuna kwa hatare wana wote bari ya umo. Kuna mokana hatare ina mpaka mara kwa uga. Ayo mwana Younes. Mwana Younes na wote. Tote bingungi ya yuru cheba tuleti bai go semba egu. Ya mitu na ndio watu. Ana hata kwa leo mtindo na limo mwapote. Na ndio watu baada ya jana na harusi wana. Kutoka na hapo kama para. Lokana hapo na emara babe. Eba haruku abuli boli rigia. Sente sana ayo tato mwanane. Ontebeli motulete mweli gina nzabo. Amongere namba ya ne motebi jinga kitoko genda kulika ne bitambuli sabo golipa kane chikwerene. Asante sana Eneri obumache omwana Younes Kuruchis. Biamono sana kurugali nyango subokera mbi biamono sana zaidi biamono. Lakini Eneri obumache kwandira mangana geta mayaga. Kubulinga ine nkirende bora cyo chora baba konyora bare gasiba kone yabusa konyora. Konyora bali gwakanu mugutina banyoro mogoko banyore kanta ugaguchikoje. Noroche kunabona nyanjira ejira chandegete nyanjira no mutureti yale ninche ngogote mama ke muntome ke ngumbuga nkali nsaliga nyanjira uya chandegete sana umugako konyoro mwagire na nero mugambi okay no problem wicheba kwana seka mama akabesa kaiga nabo konyora kamo konyiri oguri no sanitary taberezi wicheba gwereba gwote ezimine ya moyo katukubugolia ebirengera byonkorogo ne bibiturtumbu Gatembe lo Halo Gatembe Mna gani tenda okuranga igakaligotwa masana Gatembe alo Gatembe mocho Bwakire bya Bwakire nsaligo na ngaraga Bwakire mocho koro Ayo matule Straight Yare Buyande mama Ona njega ntanaye Gatembe iga Etinezi kura rutakorigali Ana batuleti embara bakugamba biye nambara batata bakugamba bobe Yes Olio gwata magoso beke nero miyo olio tabwa gwata magoso nero korokomia Igona nyone tindakana nya baraka nyambara mentukana auna bara takaya kujicheza gosi ngoye gutura ikatura semeli nyasaye Aye akunga Igajuru chimbia bai kusimba egwa Kaki mocho koro munako musara no mutangani mama Ngoju ateli Matiri gwetinga bantu bangi bakatanga tigaba kadu nande miremo bakora nemya bande batebe bali babwate chimbwa chimbe bakuserelia bande batige gonkorogo bali mubwate chimbwa mutuli bali babwate chimbwa chimbe bali batali gukora kolengana namagani yabana inchi batige umuganka gwike nyoro somungira bwike nyoro kwarangeli gonga inchoga ogaya neri nganere gaiga naye genda unumugaya nyumya tigakoberera kaguchimoino gaiga siri kwabegero disiringe 40 muguko kwakora ebintu byo bakora yamangana mabe ababona ire ngokora egwase asalia sokugamba asenkugamba gali bese teyo kasi anonya usibora chiombe wetani abantu kwakeza yake baita ngero chikoba bono bako tuwakana gasi kune hinto riko chikokora straight asante bako chikomia ino chekali Francis songo kurichisa machaka nyumba ko tabanga mbia mono sana asante Francis tuwakolera kwaga neti mbia mono sana thank you ayose tuikiraniri mbia mono sana agotabanga ga kinga yakari tabanga kora inere aga kale kora ninga kili bawo ko libito biribinde agatenga utume kwa ina yare usari ko nande kwa SMS inere bugata yo niga konte asante tutakutumia skati onsari ko kwa message utume kwa ina onsari ke yane ye ko tebaiga confirmed you have received 5 million limo maite matilda ebintu biganga utume kwa hii limo baalike Lucas Mugake message nga haro tuma kwa hii mtoto wako saa hii mwenyako KU amefukuzwa bono Lucas yuko mbuli nje nibeto mwana Kenyatta University kwanza ninyo mete kwanza nimbwata batoto nimbwato mtoto je okay yani abakora amba asina na abauche bato bimo bongo
Alright, tumocho mulili do chegali abange sana mukulika ujumbe mukotabanga shukrani asenga bengia ega tutachi kwenda ensebeli yendeka togo kora kurugaiga ndoche matidanga kiba alikira ule mtandao. Victor Mondo Mienda kutoka Kilimani na hapo yote Mark Me present. Eli Mwache alivyo akoteba yuko in. Isaac Omweno Mosai permanent akoteba noare kuronya vituno. Benjamin Omwano Thomas akoteba bobasi boigesa na boigo. John Songo akoteba kurachinse moche isoge scheme ubwakire buya. Na mamake Morin agoteba kurwalio yuko obumokora no alimbiyo murobero Richard Ayoto agoteba kutoka Malindi Kilifi County. Darius wa Yesu agoteba nere Paul Nyamwea ayenda kurochinse moche ikoba na boigo Teresa Kemto Nelson wa Kisii Masimba Dennis Evere na boigo Romex msani Obosi na Rebecca Steven na omuchukuro bwele biria lia baba Josephat Nsembe Christopher Tandi Pilipili Hoho na boigo Bonventure mbobisane gati ya bali gete ujumbe chapo na ilinga tutachisome chonsi asingi chebiro Mamorini asante sana maiganga yuko rulia yuko nyamwe yako rikoba maiganga yo na bali mwesi walikire shukrani sana onsaliko nindo chinsa jiro chiaraji na elire kiazi onsaliko talia sobe tato mwana nkoro kananeti haya tulikoreleka DTV me kabisa tuyo onsaliko ngakingo etaisi ko gaba ko nyago tebi ngantu akorora ntu akora onsaliko maminta tengenda CTV ibago kungaina aingo TV ai rasi mangende mambia ngende chikuligiri ngani ndo agostinja Wasoro mwanchumo liringa ukira kutokura kolera singambo bono mambia lakini ketoko kuro kuruga tokuira na mwaka nkorongo cha legalia na request hour usili mwena nyoni bono mambia kulende amangana maya se radio ndo chingango cha kalegalia nyiranga mbia mona siyo sagana intu kegima Kevin Nerulen Semeli yenda kurunga DJ Edson Lucas Mugaka aka umushuli umutambe kigima no bale Semeli de kore kinga onsi abaire amansu nchengoro ko mwana buliro ba Geoffrey Sarigo kubachinga kidoke the son of Said bye bye asabono Naiche Matilda baigwa tinigo yatigirite geke mwachira gichinse sato chiri abono omugabana bwe county ya Nyambira musika mosinyaribo arategererwe kurase bungeri yeseneti egeka gusenganira ire amatukavere ritko rya rero nabo igolitko ryankyo emotore gose agendeka Okay gento ko rangiringa ki aye ntai to chake kubanga chisani ugonsaba no nkorogo request hour haya Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii-Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2026 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC-certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world. Our modern facilities are designed for comfort and excellence. Spacious, well-equipped classrooms, comfortable and secure boarding facilities, modern and clean washrooms, clean and safe water for drinking. We inspire innovation and curiosity through the state-of-the-art science and computer labs. At Timiza, talents are nurtured through a variety of co-curricular activities, including football, basketball, swimming, chess, scouts, and inspiring music programs. With adequate training equipment, our reliable and affordable transport system ensures your child's safety and convenience. Don't miss out. Interviews and admissions for 2026 are ongoing at Timiza School from playgroup to grade 9. Secure your child's place in a school where excellence and opportunity come together. Call us on today 0726 88 2397 or 0729 65 8659 for more information or to book an interview. Timiza School. Discover your best.
Je, umesumbuliwa na shida mbalimbali za kijamii ikiwemo wizi, magonjwa kama vile kupungukiwa nguvu za kiume, utasa, ugonjwa wa sukari, purusela na magonjwa mengineyo yakiwemo yale ya zinaa? Usiogope. Baba Nyuki, Mama Nyuki pamoja na Mapembe wako hapa ili wazitatue hizo shida zote. Watembelee maeneo ya Nyanchwa mjini Kisii au wapige simu kwa nambari 0704115152 ili upate usaidizi. Sha Ceramics nigo bono yago keirie rigori riechitile cha Twyford icho bono igachi konigwa chishiringi chimisano nebere nemeronge bere chuka ase a box ya 30 by 30 nigo bakoni ya chimabol buna bono chitable taps ikoni bari chirangi aina chunsi koni bari solid doors PVC ceiling babugata chitile chechinyasi naboigo chechi floor MBF pyramid gypsum cornice filled fables mabwate chi double corner shelf a towel rack chi scrap holders chi soap dispenser naboigo chi shower mbabugate chi birengo ne chi type au ebintu bya plumbing beyonce p bunabono PPR female PPRT PPR stop valve sockets PRS chi generator mbabugate chi type chons p chi submissive pumps chi drill mbabugate chi type chonsi chi bench vise chi meter saw Anson scales naboigo mbabwate chi water tap ochonsipi simiti chi chuma chi water tank chi water pipe amabati ye chi type ochonsi emesumari noego toka eyubwagachi ne yamabati nigo bagotoka Cansons Plaza aseparana ya Kisumu Highway inchuo Sha Ceramics bwegorera serigurianse. School director, teachers, parents, and my fellow learners, good afternoon. Ayo mwibuli nkuna kuryure sukuru asorera umwana omwaka ogocha Prince Shiners Academy